You hear me so? I dey hear you. So anybody wey Dion don scam, any woman, wey anybody, any police station wey dey near them, make dem go report. Nobody go know them at all. But make dem just leave report down. Okay, okay. You understand? Yeah. By sha grace of God, anyhow e be December, everybody go smile. Abi? You understand? Abi? No wahala. They talk. I dey for, no problem. If you dey for live, I dey try to call you. You no dey carry phone. No, na the phone I dey take dey go live. I go send you number wey I take dey receive call when I dey live. I go send am to you. All those by 8 o'clock sef. Wetin I wan try to tell you sef, you know say na live, outside the live video, I tell you that one. All those people wey dey call anyhow call, so we no go dey mind them. The work wey we come do, na we do. Na to drive this down, this Omila wey be thief our people money, wey no take our people money do well. We don tey wey e dey do na evil. Before, I think say na only people like people dey talk follow am. Now when I don know say, You know say how you take call me, I tell you say that guy na very ramashi person. E come be like say maybe I be wicked person. I no be wicked person. That guy na, I know that guy reach heaven and earth. That guy na very wicked person normally. You understand? But people no dey understand, and I dey pity people wey still dey praise am for the kind of this thing wey e do person. Who dey I dey ask this question every day. If this thing happen to your sister, You know say, why I tell you the truth, eh? Why I tell you the truth? You know say ashawo, you see all those women wey dey support am so, eh? Me, the ashawo wey carry ashawo pipe go house. Where ashawo go see money pass them for road, they'll start, they'll carry matter go house. Make dem do am, make no dey get money again. Na jealousy all of them dey o. And one woman wey dey for where I dey so, e come dey ask where for see money. Now say the woman wey dey clap and follow, e no ask that one wey that one for see money. Why e come dey ask this one wey for see money? This one na no find am trouble. I wan ask you question. Bad mother na dey support the pikin for evil. Na dey collect money for other women. You understand me? You see that kind thing? Now I tell you, now this woman your job come and say no how to talk o. Very foolish woman. Woman wey don born for man for Nigeria, e come Europe. E come born for another man again. E come go marry the man wey e first born for. That one na better woman for society. Okay. Now I go sit on dey talk to me say me no go school. When I come this live video, I tell the whole world say I no go school. They know wetin happen to me. Go school. Person fit go school, you no get sense. Now I talk to the woman say I must tell her where for do ashawo when you wan draw me go juju place. Now I say, oh, clap for yourself. Me you go take go juju place. If you no do ashawo, me talk am for juju place. Wetin you come do for Europe, you go tell her for Europe. Whether na him teach me how to smoke Morocco, whether na your husband, we go talk am because I never talk to this woman now. I just dey do my show, dey go. I no say me you no support you, you wan support. I no say me you no support you, wan support. But wetin me know say e no good. Wetin they treat our women. All those boys, e don tey wey they dey frustrate our women for Europe. Because of that one, women, they dey fear to even friend man now. Before woman go person house now, they fear because of their nakedness wey all those men dey carry dey come out. You see all those kind things so, and you say you dey run foundation, you say you be God sent. How you take be God sent? You wey fit come dey, you wey woman wey give you money, wey you just sleep with, you come dey describe your body for public. That one na be good foundation. Yeah. That one na evil foundation na. You see that kind thing. You know say this woman, okay, you know say this innocent, you know say this woman old. The time wey you go a place, you go talk say you no fit friend am. The man, the woman go, you go leave am make e go, you know. Exactly. I don find am go. Na you find am go, abi? Yes, na you find am go now. You no hear the video where he talk. He talk say he say as he enter UK, wetin you go find for UK? You from airport, from America, you enter UK, then person just call you. You know say sometimes our people, I no understand the reason. As you enter UK, now the person just control you. Abi? As he control you, come lodge you for hotel. As he lodge you for hotel, the next thing, come talk say make you come in house. Now, the person wey lodge you for hotel, now why he come dey tell you say make you come come in house? Now when you come keep your own bag, when you carry come. Listen, Osagie, why I tell you the truth, wey Osagie take dey operate. You know, see Spain wey we get, dey here na Osagie get agent. Malaga for Spain, you get agent. All the whole city go reach am, e get agent. If the agent wey e get now, if you wan use me as the agent, I no get that time for am. Any woman wey get money for this area, wey I know now, even dey dey for husband house, Osagie, e go want make you connect am to am. Make dey collect money for him hand, make dey flood the woman. You no see one man wey come for US, wey come for London yesterday. He come for London. He say him with Osagie, him with him wife, Oyibo, him dey support Osagie. As he dey support am, so he no dey get chance, he dey go work always. Him wife come dey, Oyibo wife, he like as he dey support foundation. Oyibo wife come dey support am. He come go dey toast this Oyibo woman. He even say he book hotel make dem go. Imagine. You understand me? E get one woman wey call me for Italy. Imagine that kind of a thing. E get one woman wey call me for Italy, say he no want me to come out for social media. 30,000 euro na Don Osagie chop that woman. Okay, 30,000 euros. Another people dey for France. Two people na dey for France wey chop him money. One money no be for inside 2,000. And people go still dey support am. Na that one dey vex me pass. See person like Monica now, don carry the matter for head like contract. I forget say e get children. Listen, listen. When I tell you word of that one, that one, dem no dey count the word. The one wey dey for a body, DNA test, wey do Mezedo come out say, man, how you go be now? You be innocent now. Man go come, you dey with woman for house. Man go come out for head. Say make go do, make he go sponsor the everything, CNN. You quiet, make dem, that one no be, that one na useless woman for society now. I no dey count that one word. No be today people know that one say na evil. E dey destroy. You understand me? You see that kind of thing. So e no make sense. E no make sense. And the picture man say, I come discover say dem dey jealous the woman. Na John, oh, na now you talk am. Dem dey jealous am because dem no know say that kind person dey wey dey follow Lolo dey waka for inside house. You understand? So na jealousy. All of the way dey so, all of the way dey talk so, na jealousy dey worry them. I know say that money, that money no be na chicken change where Cecilia dey, na chicken change, but Osagie, people, the whole world go know am. Say na evil, say na destroyer, say na thief. You know say na me dey support am before. I never know am finish that. Now when I don know, I wan tell the world as e be. I never disappoint the world once. I dey tell the world the truth as e be. Even though I no get money today, I go get tomorrow. So, my brother, just stand for the lane wey you stand put so. You understand me? Na me be the person wey dey call you before, dey tell you say leave Don Osagie alone, leave am alone. Na me dey tell you before. Na me insult Mama Albert because of Don Osagie. Me don tell Mama Albert sorry because me no know say na truth Albert dey talk right from time. Me think say as me come wise so, say I know so like Osagie na thief so, all the old people wey dey clap am for us so, they go still come tomorrow. This Monica never fit call Don Osagie say na thief. Ah, na I dey when Omila carry Monica children picture, everything, na I dey there. Na me just say I no wan put body. Because they, you know wetin make all them dey do this thing? You know wetin dey make them dey do all these things? They dey jealous of Lolo. The way Lolo take throw away all of them, no dey get time for any of them. Na dey pain them for body o. You understand me? Lolo na person wey go school. You no fit come dey mingle with people wey no get sense. You understand kind settings? You no fit tell me say Cecilia na make go dey follow market woman dey waka wey no get sense. Like me now, dem know say my brain dey hot. You understand me? So my brother, Cecilia be wan help Omila life and him family life. Listen, when I tell you one word, they say opportunity come but once. When they don lose the opportunity, 2 years, and you know see this Olaluwe wey dey for Italy now, e dey cry for Abiewa body today. E dey cry. The time when I dey tell am say, "Take am hold this woman well, take am hold this woman well," e say, "Na Edede, na Edede." But Edede don marry another husband now for America. Very soon now, na hear say the woman born. You understand me? So they say opportunity come but once. Wetin no dey for their family, they see am wey they want to do, wey they want to do, they will take am throway am. So this one say, if you wan help your family, God know say no be family wey you wan help. Na God wey put scatter scatter now. This beginning, na God. You know, these 2 years now, God put scatter scatter. You know say na evil. Exactly. Any woman wey take medicine carry, na so e dey be. Osagie na juju server. When he come Spain here, Akase fall for him pocket. As he fall, before he fall reach ground, I catch am. I catch the Akase. Na juju take dey operate all those women. So Osagie na evil. Osagie Osarodion na evil. One I no dey put down. Osagie Osarodion, Osagbovo is a thief. Person wey sell papa house, now dey go dey bring other person papa house come house. He no dey shame. He say he dey come Spain. He say he dey come Spain. He wan come delusion me. I don wait, wait, wait tire. I no see am o. You see that kind thing. Na mouth e dey, but he no dey to dey fly again. Na Sisi dey give am all those money that time wey dey fly, fly, chop food. You know say I come black, na e be like charcoal. You see, Sound Sweet, Sound Sweet don delusion am. Sound Sweet don delusion am. If he say he come Valencia that day, if he say he come Valencia that day, Sound Sweet for drive go Valencia. You go drive go hold am. If he go France, person go hold am for street. Una no worry. All those people wey dey clap for am so, wey go tell am say all those useless women, useless ashawo, condemn ashawo wey dey clap for am so, wey dem for tell am say people wey you hold money go pay them their money. Osagie. Na Monica dey pity. Na Monica me dey pity. No, that one. Him with Cecilia dey for London. Him with Cecilia dey for London. Cecilia now she go take deal with that one for all wetin, all the old picture wey dey bring come out. This person, Bless Ujo, wey dey, if I dey for a house, the one wey dey for a body now, the money go don increase well well now. E no use sense make e go beg for forgiveness for that one. E dey commit another one for law country wey e know say law dey for the country. You no see say na woman wey no get sense. Una go dey see person, una no dey imagine, una no dey look person for afar. All wetin me dey do for this live video, all people wey I don talk for this live video, na the truth I dey tell them. They fit use say they wan use up police oppress me, but the truth must reveal one day for wetin I don tell them. Exactly. Me dey repair person house. If I see say your house dey go astray, I go repair am. Some people wey no see their husband take dey do before, wey their husband dey travel up and down. Today, their husband never fit travel for more than 3 years. Dey with them for inside house. Na woman bin wan scatter the house wey dey buy ticket for them before. You see that kind thing, pa? So me dey repair the house. The time wey dem know, wey the women wey dey marry for house, they know say I repair their house. Na me go come be their friend. I no fit be their friend again. If woman wey you, man wey you buy dey marry, na innocent, you dey travel up and down. I come do one thing, make you no fit dey travel again. Your wife no dey see you before, na so so quarrel. Now na no dey quarrel again. No be me repair that house. Talk truth. Yes, na you na. Na you na, pa. You know say truth. Benin people, some of these Benin people, they dey run. If you dey tell them the truth, go dey pay them for body. I dey tell you. Imagine where Omila dey go pay person to come kpai me because of the truth wey I dey talk dey come out. E no fit kpai you, even they pay them. If they no fit kpai you, God dey protect you to go for anywhere you dey. You understand me? Yeah. So no dey fear for that one. No dey fear for that one. Say one people go kpai you. Since wey you don dey pay them, they don fit kpai you. For where? And so God no go gree because na the truth you dey tell am make e comot for evil way. If you say people kpai you now, if you say people kpai you, the blood dey for your head. E go worry am. Exactly. If you get other people wey don kpai high since then, the blood na dey worry am. Nemesis na dey worry Osagie, so una no know. Yes, now. Una no see as e come be. Yes, now. I tell am, I tell am say, see, I go use my last blood fight you. Make the truth for come out, make the world know who you be. That's it, I promise am. So, make you no worry for all those one. All those women wey dey for social media so, eh? The God go bless the one wey dey talk truth. Because wetin dem no do to them. You know say if you see all those things, most of them, some dey wey don enter bus. From, dem no fit buy ticket for plane, go fuck for outside. Na all those one come dey talk, I say dem dey talk to Cecilia. Eh? Na all those one dey talk to Cecilia. Make you reason am, make you tell me truth. Give me answer now. Yes, now. Woman be say, as this year be like this, so this woman so, eh? If I wan come place, she don help, e don reach like 100. All those people dey talk, wey dem bring 10 person wey don help since January to now, 10, 10, they help one person every month. Why I tell you one word? People wey help, wey dey with me, wey e don start work, wey don start market now. No be the one wey I give money take chop o. People wey e help, wey dey with me, e dey go three now. Wey don, two don start to learn work. One dey trade now, as we dey talk now. Na pass mark. For inside Benin, abi? Yes. For inside Benin, abi? Yes. Wetin go happen be say, anytime I enter Benin, I would like interview those people. Go still put am online. Okay. Because their eye, they go do like say no dey see anything. So I go interview those people wey you don help through prison so, wey dem still talk their own story, how the life be. Because this thing so e no make sense wey be say person go dey wan help the society, person go dey frustrate the help. So anything wey Don Osagie dey talk. So one thing wey I tell you, anything wey Osagie dey bring come out, wey dey give people wey dey bring come out, the people wey see dey give the things, eh, they go come laugh am tomorrow. And the world, you know say wetin make me no dey blame any women now. This world now wey we dey now, some women dey. If no be woman wey born for me, I for no know how to use all those phone today. Some people, many people plenty like that. Wey go see fall put tomorrow. We no need to blame them, but if we dey tell the world every day, dey tell them the truth now, the world go know say this person na bad person, na evil person wey say when he come to social media, he play all the whole Europe money, say he wan go build hospital. We no see the hospital till today. Person wey come this Europe, wey come out, say he dey do good thing, where they train people for orphanage home, na only one, na be Osamudia wey we see, but he dey take am dey train people. Na don bring another hospital come out now. Don bring another hospital come out. E no go work because he hear say since 3 days I dey talk say with the hospital wey dey build, wey now he go find hospital bring come out o. No, Epa, Epa, wait, make I clear you. Mona watch, Mona go look that picture very well. You see the plan of that hospital and the wetin dem build e different. Mona dey look something well. Na different plan na im carry come and different building. No be the same plan and no be the same building wey say wan build na im dey build for, na im dey build for there. So no be No be he get am, na another person house na go carry come. Another person hospital na go carry come. He wan take am come play people. So see the building, see the building now. And see the one wey he post wey say e wan be like that for future. Whether na the same plan. I think they say they don get better government now. Why wetin wan concern hospital wey wan take play people money? But government wey come so no go build hospital. They know, they see, even the government know say na thief. If they know say na thief, everybody don know. So what are we saying? So that one wey you wan come dey do now, we know say some people see fall put. The more we dey talk, the more people dey know am finish. As we don enter, people, my voice dey go viral. People no believe me. I no dey talk lie. As I dey chop am small small so, na so people go dey hear am. Osagie Omila na thief. The person wey mama dey do one one shot for America, wey Cecilia go rent house for. Eh? Mona help me tell Osagie. I want make he come Tunisia me, mo go court. He say he dey cost me. He give me 24 hours. The 24 hours, he don reach 48 hours now. He don even reach. Money no dey. Na super story. Money no dey. Now she take call Nigeria. Say dem do Edo festival, music festival. If you go. They invite am for Spain that they no see money take buy ticket. If Cecilia allow for buy ticket for am. And yes, na so now. Cecilia even dey put am, he dey put am for where he post no, he dey put am for where he post no reach. He come dey put am for where he post no reach. Now, they even see food shop sef na wahala. They say na Tony Kabaka dey feed am now as they talk for Benin. Na so now. They say every morning you must go Tony Kabaka house go carry food. You don turn dog. You don turn dog wey go dey carry food for Tony Kabaka house every day. You know say that the time wey that one never know, I dey call am small Jesus. Wey he come know am finish now. So wey he go go Tony Kabaka now, Tony Kabaka go lock body for inside, go say make boys give am, wa the 2,000 naira dey like. Ah, Omila, he never see anything. He dey craze. Thief, thief, Jan Koriko. He wan bribe me with 2 million that day I no take. Now we start to fight for inside phone. Now we start to fight for inside phone. He come say why record am? Record me, record me. You know say I no dey record before. He say when we don fight, fight, fight for inside phone. I no agree for 2 million when he wan give me. He say because Cecilia don pay me. Cecilia no pay me. Una see where anywhere Cecilia pay me money. Ataya o, na wa for you, Epa. Na the truth you dey stand for now. Na the truth you dey stand for, Epa. Better person, one man for Warri, he don talk say he wan buy Avenger for me. I no carry. Na your 2 million I wan go carry. Wey no reach Avenger money. Oh, my brother, wey come for my village, the time wey he come, wan come disgrace himself for Obaname body, I no gree for am. He dey tell me say, "Bring account, bring account." I no give am, say make the matter first finish. When the matter finish, when I send account go give am, till today, no carry me, no look the account, he no even call me again. Because I no gree for am. Make dem disgrace, make dem come put wetin, as the Monica dey rubbish their self so for CC body. Na so all those one be wan come rubbish Obaname. I no gree for them o. You understand me? Dem for rubbish and finish that land. That event center, Obaname for not see am, but I no gree. Na me know am. I see say people dey praise am, people dey praise am up and down. I just dey look there. If I wan come talk, dem go say na jealousy. MTN is not a good man. He's pretending to the world. Na my from village. Na small pikin under me before I comot for house. Exactly, Baba. So, This way, Baba. No worry, dem go see me beat o. Iya wa mi megbe. Area wey I log in. Baba, na the truth. Since they change for, if they never change for info, I no go leave them o. They still, principal me talk, she never even start anything sef. If they see me where I do evil, if they see me where I do evil, make they still come call me. Make they come beat me. Make they come disgrace me. But me, as Prophet Atiti, me as Prophet Atiti, Who don pass you? No, if they see say I do evil, if they see say I do evil, make they come catch me, make they beat me. But me as a Prophet Atiti, you cannot see nonsense thing for my hand. So, Exactly, sir. So no worry. The phone number, the other phone number you give me, if you dey for life, I go dey call put. You understand me? Yeah, no wahala. So, I answer that for you now. Na me dey beg you before. You know how many times I call you say leave Don Usagi, leave Don Usagi. Say I wan come saga you if you no leave am. You dey say pa, e pa. But na me dey tell you now say wetin Don Usagi na evil. So no get one person wey go come dey call you for back. Dey tell you say leave am. If that person call you, Mogungbe. When Don Usagi na? I dey hear you. I dey hear you, but you wan turn now. Oh, e Calabar lo zedu. E Calabar lo zedu. E Calabar lo zedu. You wan turn, pa? Iyone, e Calabar lo zedu. Ina ma Oviedo na gihi. Oviedo na gihi. Epa, epa. Eh? Epa, I fit say Oviedo rẹ̀ yí pàtàkì, Oviedo pàtàkì rẹ̀ yí. Eh, to tell for le, u fi on gbe yi. Wait, wait, person dey call, person dey call, mo look wetin wan talk. No cut am o, no cut am, no cut am o. No cut am. Okay, the person don run. He don run now. The Don Usagi people. You know say thing be like thing for their eye. When I dey talk am since, people think say I dey envy the guy. I no fit envy Dion because me I big pass Dion. Na thief. You understand? As I get Na thief. My name clean. He say, Nobody go don come out for he say he dey come, he dey come Spain, he go come drive me for work. I no go see work again. I dey wait for am, he no gree come o. Super story. Na jege. You know how many times some people dey threaten my life? I don look am say, man, make I leave the Edo State. Sorry. If I no get salary, I dey chop, I no even get time since. Wait, wait, person wan talk. Hello. Good evening, sir. Good evening, welcome. How you dey? I dey o, I dey happy. No. This, make I ask this guy, this is my question, because e get the story wey dey go around for this guy. They say the guy wey John Usagi arrest, they go arrest him papa. He go arrest am, he no say go arrest him papa. Say him papa, he go share the keke, take do the case. That true? Innocent. Yeah, pardon. The question wey he come ask, na me even forget to ask you since then. He say Don Usagi come arrest, wey no see, go arrest your papa, keke na pay, your papa come sell am, na truth? Yeah, na true, na true, Baba. Explain am to us well. Explain am for us well. Yes, so my people, my people. When e reach the time wey be say they take grant me bail, because me no dey for Benin that time, me really dey, I don already go Abuja. Because as they threaten say they wan kill me, me don already comot. I don already say they wan plan to kill me. So me come go Abuja. Then police come tell me say the matter don come out for court. And me no dey for Benin. So e no reach 2 days before me I come dey plan to come back to Benin. Transport and everything. So I come miss court date. And my father still follow sign. for Shorty. My father address na him dey. So then they come go say they wan arrest my father. Na him me come take rush come. So as they come take give me bail, they come talk how much they wan collect, everything and everything. Money no dey for ground. I try because I no wan go prison, because then they wan make me go prison so that they come talk say they don get upper hand. Then my father come talk say for me to go prison, he go go sell keke. Instantly, now we take the keke take borrow money. As we take the keke take borrow money, then they come take bail me instantly. You understand? And as God dey do am, the court don already see the truth and wetin dey happen. You understand? Then I come gat to wait for like 1 week wey I take perfect my bail. I no come go to prison. So now my father now no come get money now back to come go carry him keke. So the man just come gat to come give am small thing because my younger sister dey for University of Benin. He gats pay school fees. You know, e no still really easy for house too. For you know. So na so e just take happen to me. Because they wanted me to shut up so that they wan put me for trench, so that I no fit dey come out, dey come dey talk. So wetin I know. Wetin I go do now? Since the keke napep na your papa, we go announce am. We go take am sing. Make people support your papa for that keke napep now. You hear me? Brother, you don hear the question, the question wey you ask, e don answer you now, abi? E don answer am now. So, as you talk am now, you go announce am now. So if na to support the father with the keke, we fit do that one for am. Okay. Innocent, you go write the account number. I go put am. Make dem support that keke napep because so Don Osagie na thief wey dey wan find glory. We no go leave am make e treat you the way e dey, wey as e dey thief our women, e go still dey oppress our brother wey dey talk truth. You dey fight for our women today. You dey fight for our people today because you wan follow am. You know the truth wey dey for e body. You know the lie wey dey for e body. Ipa, Ipa, e get another question wey I wan ask again because when we dey watch this guy show the other day, Albert, so he was saying that, say this Innocent go know more about this story well well than every other person. About wetin happen to he and this woman, the Praise guy, wey they call am. So Innocent should be able to tell us what happened. Innocent. Whether na true, say Innocent. Epa. You hear wetin dey talk? They say, well, I dey hear, I dey hear, I dey hear. Okay, explain to us better. I dey hear everything. Explain to us better. Yeah, I dey hear everything. Yeah. This whole thing, my people, my people, I greet everybody for the house. This whole thing happened so sudden. This thing happened, started in 2022 March, where Obila started to tell me, say, 'cause that time I still dey work with am as a personal assistant. He no dey hide anything from me. You understand? He no dey hide anything from me. But sometimes, he dey think say he dey wise, I dey wan get him voice tape because I know say the guy na blackmailer. He go blackmail me too tomorrow. So I dey also make sure say I dey dey for my own safe side. So he tell me say e get one woman wey him jam. Say, man, that woman dey pay well. He say na Beauty Charles word. You understand? Say she get salon. Say the woman na him dey help am. Say the woman no be small thing. So he come introduce the woman give Osamudiame as the mother because na the pattern wey. Hello? Dey talk, dey go. I wan pause am. I wan pause this woman. Okay. So na the pattern wey him dey take dey chop any woman. But once he jam any woman, he go carry Osamudiame put for front. He say, "Before you love me, you have to love Osamudiame first." You dey see the settings now like that. Yeah. Now, as he meet Prissy, see wetin happen. Ma tell una how e take happen. One day, Prissy just dey storm for her phone. Then she take jam when Omila dey for live video, dey try to raise funds for children. Na the woman come say, "Ah, man, na this kind thing she dey like," because normally, naturally, the woman na giver. At least I don know that woman for close to 3 years now. The woman na giver. You no dey take person matter play. She fit dey broke, she fit hungry, make person chop. Na her nature be that. So as he storm the video wey Omila dey try to raise fund for children, na so he come take comment say, "Ah, how far, how far?" He wan just try donate. Na she donate money. The money wey she donate na block. So na him Omila come take contact am because na so e dey, because all the money dey come from him account. So he get everybody details, phone number and everything. Na so e dey run am. So na he take contact the woman. When he take enter, he first talk to the woman. When he first take enter UK. Are you getting my point? So now the woman, when the woman first, now the woman first contact am was based on say he wan ask am whether he don get confirmation for the money wey he send. Are you getting my point? Now, Omila come take get the woman number. As the Omila come take enter UK, now he come tell the woman say, "Ah, how far? Me dey your town like this, so what's up, what's up? Can we just see?" Ah, based on say, thinking say na normal human being, now he just take come around. Are you getting my point? So as he come take come around, now he come take the rapport. Before you know, the mother come come for the settings, you know, trying to like, when Obila even meet this woman, he tell her say he never marry before because PC Family Talk, she no be that kind woman be say she no be in social media, she no get time for all this social media thing, her No, business. They never, Osagie come introduce the mama enter the game. You understand? So normally as a woman, when man don introduce him mama come relationship, you know say there's something serious. Abi no be so, Eba? Na so, na so, na so, na so. Now the woman come look and say, "Ah, this one say Momsy don balling." You no know say that one na be the ekwensu. Hey, Oji, iye dem Bombita mama, Bombita mama. Dey talk dey go. You understand? So now that one now come be the strategy, the game master, game planner. Now she come be the architect. Now she come be the engineer. So anything wey Omila dey talk, Omila go tell the woman make go confirm from the mother. Then the mother now come seal everything. Then the mother now come even dey scam your own pikin. Hey, God. You dey see the game so. God. The mother now come dey scam your own pikin. The mother now come dey tell Sisi say, "Alpha, I no get house o. Na my pikin chair, na I dey sleep for parlor." Alpha, na Sisi say, "Okay, no shaking. I go rent house for you." Hey, Are you getting my point? Na be that house wey leak. Come out so. Wey be say Sisi rent house for the woman. Money wey Sisi don send give that woman na about 30 million naira. If you convert am for Nigeria money, 30 million naira for now. You understand? Other investigations are still coming up. So na so Omila come take put this woman for work, put this woman for work. Till the day when the woman come call me. After he don sack me, pursue me, he say me I be thief. I thief him 1.7 million. Say I thief him, I need to send money come Gospel Foundation. Na me dey thief now, sir. How you wan come? How you wan, you no get, you wan take thief Omila because Omila get all the old formats. You no fit thief am. Any money wey you dey send give you, you must give am account, video, steady, steady video. Before you know, na APC come call me, come tell me say, "How far this guy? How far this guy?" I say, "Mama, I no know you before, but the way you dey talk, I know say you be better person because my spirit tell me say this woman na better person." Now I tell her say, "Mama, touch your shoe, make you run." Make you run. God go bless you. God go bless you, Innocent. God go bless you. Talk the game. So that is why after that time, so that is 2022 December. Na Omila come go find way, come take go write petition against me. When he come discover say me with the woman dey, the woman come open business for me. Oh, the business wey the woman open for me reach 50 million naira wey she invest. She buy mini bus, still take empower the Edo people, the Benin people, still take empower the Benin people. Buy 10 buses, buy 10 keke, come buy about five bikes for dispatching, dispatch, if in case you wan deliver anything, we go fit deliver around Benin. That one no be empowerment. Before you know, Omila send the people to come buy me. Before you know now, I no come dey settle. Already, PC Family Association don dey pay me as I no dey do anything. I just be like, na me go dey do adverts. PC Family Association don dey pay me like 100K. Me wey I no get house before, you no reach 2 months, I come fit manage, come fit go rent better apartment. As he pursue me, I no fit go back to my parents' house. Based on say na hotel I first dey stay before. I come look am now, I come go meet my woman, 'cause na only my woman dey stay. I come go dey stay with my woman for one room. As I dey stay with my woman, before you know, PC Family Touch come pay me like 2 months. I come fit get money, I come go rent woman parlour self-contained. Na that woman parlour self-contained, na I bring Pa Edegbe come. If you go watch my video that time, chair no dey my house. Now I take carry Pa Edegbe come, we come dey do video. Wey be say Pa Edegbe still dey, we still chop for my house, all those kind thing. You know, they come dey envy me. Come dey try to make sure say they wan shut me up, make I no talk truth. Try to frustrate my family, try to frustrate everything around me. As I dey so, na so so on the run I just dey. I no fit just come and say I come out like say I dey for so so location because of say I talk truth. Now I go dey come from Abuja, dey come Benin. I know how much I dey spend for court. I know how much I dey spend for court. Wey be say I go lodge for hotel. If you let me go my papa side, because you no there. I go lodge for hotel. I go pay for. Wait, wait. You want ask another question again? Wait, you want ask another question again? But according to what you talk just now, yeah, because wetin we hear say Omila talk, Omila say na the woman I fit contact am before say make he come help am organize him, I do advert for him hairdressing salon. Now, is that true? Sir, let me clear that part. Now, make una no forget say Omila too dey always dey do advert say if anybody wan do any promotion, e dey available. Una know that one? Yes. Yes, yes. Okay. Now, as this woman take contact Omila, as the woman get her own company, she get her own office. Okay, so now, so bros, e come, you know, so na that woman have to contact Omila. Yes, based on say, how far the woman don already pay money into the account of the foundation. She was calling for confirmation. Na so Omila take get the woman number. She was calling for confirmation, say, ah, how far, how far? Have you seen the money? Na so Omila take enter the woman. Yes. Ah, are you getting me? Okay. Bros, you know what I dey tell you? I see. When I wait, when I wait. You know say since then, you know say wait. You know say since then, I dey tell you, I say the way those side dey operate. This woman no invite Omila for London o. Mila don know say e don get money. Na e play go. E get agents, e get agents wey dey monitor the woman. Dem tell am say the woman na big fish. Na e come use ojuju take go. As e reach London, na e come call the woman say e dey. Our miao ole kwao. Osa ye lolo kwona. Ah, see ah, e go for Innocent, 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 no dey tell them where you dey. For that for say as na Abuja you dey na, you go tell us na Kaduna you dey. Of which I know say you clever anyway, you are clever. No, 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 no dey tell them your direction wey dey there because that guy is dangerous. I know am. Baba, if you come send Baba, him, Baba, they find you there. Eh, Baba, you no dey tell them Baba, that location. You understand? You know how many men wey don call me and they come know say since then me no be person wey dey talk lie. They no, they come weak, they no fit come talk to me again. I'll tell them make they tell them make go pay money. And a party, as you see this Spain, make you dey very careful now these days because e get men there. Forget that one. Na Spain, na Europe be this one. Even Nigeria no fit do anything. No be they dey proud for mouth. No be they dey proud for mouth. Make you dey follow this your people dey drink like that again. No, me no dey drink for outside. Me no even dey drink for outside. If I wan drink, say I dey for house, I go buy beer, buy anything. I also fit drink am, sleep. I no dey drink when I come dey talk for live video. Better, better. Okay. So na my life be that. I no dey drink for outside. I no dey go party. If I even go party, na water I dey drink. Because all these our people, you go okay the small thing. You know how people be now. So you have to be very careful anyway. I know say you don't fit do anything, sha. If you poison drink, oh, the drink go spoil for here, e go spoil for their eye. Abi. So make you forget that. So not everything they dey proud. You see am, the aka say make dem say wey no touch ground, wey oh, dem say make no touch ground. As e dey fall for im pocket, before the aka say dey reach ground, I dey wait the aka say for ground, hold am. Now I tell am say if na good thing you dey take am do, go better. If no be good thing, ove alawegbe. So aka say fall for your hand. Wey e come down for Spain. You know what? Where Winifred run? I think say na Winifred na be bad person. When I come dey beat Winifred, they come send me paper. That time when they come send me paper say they write petition against me. Me think say na because I dey, na Papa Winifred na send me petition. Me never know the person. I come send am for am. He say him just dey for plane, na him dey go London. Say if him dey go one mama place, if him just comot for the mama place, him dey come Spain. Now I say, okay, no problem. As me see Don Osagie when he come Spain, Me dey wait say go ask me the paper. When I show am the paper, no ask me. The next thing wey John Osagie dey tell me say when I get 150, he want take spray. Na say, Osagie, you no hear say me dey find money wey I want take do documents is there. You bring money for me, I go give you 150. Now say for me to give you 150, I go give people wey dey dance. Exactly. Now e come say it's like I have small change inside my bag. Let me check. As e dey check am, now the thing fall for inside that chain wey dey give people. That chain wey dey give people, wey dey put for neck. So, hello? I say those people, I say that chain wey dey give people now, only God knows it. No, why, wait now. That chain wey dey give people wey dey put for neck. So the Akase come dey, in your one draw the chain come out. The Akase fall for inside the chain. Now I pick am before they do am. Can you imagine? So all those chain wey dey give people, wey dey post go dey give people, make una avoid that chain. So Innocent, talk to us. Talk to us. So na so e take happen o. As Omilate get the woman contact, as he enter, because him dey talk story, dey tell una say him, the woman first lodge am for hotel. This one, this one, like say dey talk to children. Innocent, you know why people dey wait, where people dey listen to you for? Let us say, Omila, according to the woman, say Omila, you appear like a spirit from nowhere, uninvited. Na the woman shop. Na the woman shop. No, he don't know you before. You can't just put you in his house. Now you don't want go rent hotel for her. And that's according to Lolo. That's what the woman talk. Now, brother, na me dey tell una as Osagie take dey operate. I don't know, I say na thief. Now women, all the name of this fake orphanage wey dey carry the waka, na woman im dey take am dey do central. If you no see money give am as a woman, you go see 1,000 take come out for your house. You see all those kind things. Support me, support me. He must see 1,000 take come out for your house. Yes, now. That guy, see, that guy was on fire now. You know when you enter that guy account that time? We wey no dey take money from there, so they no dey look us good person. He must see 1,000. Woman wey come see for Spain, yeah, na me save that woman o. You see am? I tell am say, boy, even see, avoid them. Na inside dance that woman run leave am o. Can you imagine? Na him with the woman get account dance, the woman take off for inside dance. Inside titi pa o, na we wa pa pa say as he call the woman reach, the woman no carry phone again. He no carry phone again. Can you imagine? That is what he does. That is what he does. So wetin I dey tell our women wey they are high, they get boyfriend o, they get boyfriend, and their boyfriend love them. Their boyfriend love them o. They go go dey cry for another place. Well, I wan make this reference now. E get one woman wey go dey give one orphanage home money for house. So tey the orphanage home come gayara am. At last, the boy wey him leave, wey say no good, the boy love am well well. After he don go spend the money for orphanage home for Nigeria, the man don even sleep with am to win am. Na that boy come go born for again today. Can you imagine that? When the boy come, yeah, now say, he say he wan start to chook am for here. Now say no. Ayo, uho, aso uho. Since he don realize the mistake, today I be say na cold water for the house. So say before he wan your talk, he go tell am say no, let me talk o. Man go just chop am. See am? Yeah, yeah. So Innocent, you do well. God go bless you. Jesus, small Jesus, Jesus. So Innocent, that time na how una dey take operate? Because that time I know say money dey enter una account every day like that. I no be all, no be Innocent. No be all you dey, no be all you dey. Which person? Innocent. Those, which person account? He dey ask you question. That is Omila account. Which person account? That time if people send money come like that, they make you give them. You go buy give them for the front of a camera, but from the investigation, we say no be all. We say no be all you give them. You still go collect for their hand too. Big man, make I explain to you. See the settings here. Now, make I give you example. Now, person come now say get problem. He get problem of 500,000. Now, people now come donate that 500,000, put for your account. As people donate that 500,000, put for the account. Now, he go now give the woman for live video there. He go now give the woman 5,000. He go say they wan come confirm whether the story she dey talk, whether na true. Already, people don already contribute to. Yes. Now, na me be the investigator. I come go investigate the matter. I come see say the matter na true. Now, I come tell am, I come give am report say, "Oga, this woman, na true say she dey go through this o, she dey go through this o. What are you supposed to do next? Is it not that you will call the woman and say, 'How far? Come and take your remaining 495,000.'" Yes. Abi? Then the next thing go say, "Okay, no wahala." Then he go bring the woman again come. He go now tell the people say, "How far?" Say him team don go check the woman. Say the woman case na true. Say, but that money wey dem do so, that money no go do. Say right now, they still need to donate another money to take help the woman so that the business go dey bonkish. E go make sense. Then they go still fire another money enter the account. Then as the woman dey go that day, so that the woman go fit get joy, if he come give her like 20,000 or 50,000, he go say, "How far? Make you take that go cook rice and stew. Make everywhere balance for house." You dey see the game. Ah, the money wey dem donate, the money wey dem donate, you no go give the woman. Give fire. Hold on, make you explain finish. We go ask a question. Yeah, go on. Then now, this woman now go now get joy. So, but they don give me 15,000 out of my money o. Say so, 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 so amount dey come next. Now, he go now tell me, say make I tell the woman, say make e come office. When the woman go come office again, he go now call me again. That same day, go tell say, "How far? Don't let that woman enter camera." So that people mind now go feel say, as far as they don donate, they don deliver that woman. Then, you understand? Then we now, he go talk say, "No let that woman come inside office." Because if the woman come inside office, he go come talk say, "How far, how far, see, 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 so never give am the money o." And people don already donate. You understand? So na wetin dey go on, na im be that wey me discover wey dey go on. Although that's why I always dey talk say, make Omila bring one person, one person wey e don help, one person wey e don help. Up till now, they never bring one person come and say, "Oh, this foundation for how many years wey we don dey operate? See who we don help." Okay, take example for Osamudia Ame case. If not be say na God, I know wetin I go through. I know wetin I go through. I know wetin PC Family Talk Show go through. That is why you are seeing all this blackmailing, everything. Are you getting my point? Because you introduce Osamudia Ame to person wey you wan date. The woman say never really, really agree with you. Na your mother dey push, dey push. Now you carry Osamudia Ame say na him be the mother. Now the woman don discover say no dey take care of the pikin. And the woman get love for children. Na only one daughter she get, and she get love for children. Na the woman carry the Osamudia Ame for head. Dem dey pay Osamudia Ame school fees. Another group dey pay Osamudia Ame school fees. Omila dey chop everything. Last, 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 e dey chop, chop, chop. Na the woman come cold. After time e don burst out the whole code, the woman come dey pay directly to the school. After the woman come dey pay directly to the school, na im make Omila come vex. Say, man, if he say, man, no allow the woman dey pay direct. If the woman no fit pay to the account, say if they try am, say e go cause problem. That is why I carry that boy comot, come carry the boy go government school. But no be Way Forward group dey take care of that boy before for Word of Faith? Yes, na Way Forward group dey take care of the boy. You understand? Na Way Forward group dey take care of the boy for school that time before PC Family Talk Show come. Are you getting my point? Okay. So as PC Family Talk Show come, you see say the woman na billionaire. As the woman come, now he come channel, he come carry, he come channel all the whole expenses put for the woman head. You dey get my point? They come forget, they come forget about Way Forward. Way Forward now still dey pay, but Way Forward no know wetin dey happen. Na him dey run everything now. Him get group. Na him be the master of everything. You understand? So Way Forward group, Way Forward group. You go hear you open different WhatsApp group. They dey put, ah, you understand? Hey, I never, I think, this guy don, but you understand? Bro, so how this guy dey collect all those money reach now? He's supposed to be billionaire now. I know he, so wetin dey say the money do that? He supposed to get investment well well for Benin now. And Lagos. Baba, you know wetin dey happen? You know, see, Baba, as far as say the money wey you dey collect, people sweat wey be say dem dey pay that that money say, "God, I no get document. As I wan help this person life, so God, use my this money so as a point of contact." Yes. If you look at indirectly, that person dey swear for that money o. Kakabo, kakabo. Yes. Well, well. Yes, sir. No, make we no lie. Na truth, e dey swear for the money. Now, they say make you take money help this person. E dey swear for the money, say, "Ah, God, abeg, give me this thing, give me this one. I use this money as point of contact." Then you now, you come now, you come chop the curse. So that kind of money so, You say Omila come chop the curse, no be me come chop the curse, Omila come chop the curse. You understand? Well, sorry, no vex, no vex, sir. Then Omila now come chop the curse. So your life, the person, the Omila life no go fit better. At all. Because the person cry, he cry to God, say, "God, I'm using this person as a point of contact." If the person chop the money, no go affect the person, no? No. Hello? Are you getting my point? E go affect am. That's why no dey fit dey use the money for better thing. Exactly, because the power wey that guy don collect, all the money wey dey collect, around the world, my brother. So you go see say all the money wey dey collect, you no go fit take am do anything. See, this life, life na principle. Na wetin people no understand. This life wey we dey live so, e get principle. If you live am anyhow, you go see your life anyhow. Na truth. As I dey here so, I no get money o. As I dey here so, I no get money o. But I get peace of mind. Kakabo. Nobody now go fit come and say, nobody now go fit come and say, I chop him money or this one, this one. Abi you want to say, since wey I dey online, person never send me message say, "Go do this one, go do this one." They send me some time, I'll go do am, I'll run am, I'll deliver. Even if you no give me anything, you wan betray me last last, I go keep quiet. Because I know say I no do you bad. Because some of una people, they like to dey betray person. I go just teach you. I go still lock up. Life continues. My brother, now, as you talk, no be some of our people, many of them. You know, see, ashawo wey full social media, the way they dey betray me so. You understand? So, na so e be. Na so e be. But the truth no go mean say we see the truth, we no talk am. So that other people go feel safe. Innocent. Money no dey come again like Innocent, God bless you. Na you work follow am. Na you know the whole trick. Na you know the whole trick wey e dey use. Epa Mujane. Na you know the whole trick wey e dey use. And me dey study am. Omila, the land wey e take dey play people, e dey carry signboard put for pickup, carry go peg and then take play people. I don catch am. I don know. Level, normal level. That na normal level na show. That na normal. Me don carry go peg before now. That na normal level now. Eh? Because me, I wan buy one for Lagos that time. But when I look the thing, I say, "No, no, no, this kind guy." That come on hand. I look, I look, I say, "No, this kind guy, no." Intro pikin come dey work follow am. The time wey intro pikin come take say, see as everything be, na him papa take draw body comot for the place. Say, "Ona, so God forbid." God. So Innocent, just land. Just like the most riders, the Lagos road, that's like, wait, not genuine. Na government land, bros. You never pay finish. You never collect allocation. Before you sell property, you get one. I dey talk. Epe now, Baba. Epe now. Na him I dey tell you, bros. Somebody, make I tell you now this. Make I tell you another code. Make I bust una this code again. Shey I dey live? Yeah, yes, we dey live. Abi? Yes, we dey live. Ma bust una this code. E get one guy wey buy for Epe. The guy dey for, the bros dey for Germany. The guy call me. He say that they find Omila. Say Omila must say that the guy say wan go build for there. Then they tell am say, "Oh boy, this place na government land." Now, as they no go see Omila, me na PA. Na me they come dey find next o. Na truth. They say I for don touch away. I for don touch away from wetin I no know. Na me they come dey find next. Then now, BC Family Talk Show. BC Family Talk Show, na him help me quench that matter. They for don kill my enemy that time. Na BC come pay back that guy money. 1.2 million, abi one No, 1.5 million. The boy don call for my platform. The boy don call 3 days ago. He still call this morning for my platform. Una what? But you, Innocent, but you supposed to know. Actually, I say you know this guy code now. You supposed to know if the guy dey go 20 door to house. You supposed to know because now you be PA. No, no, he don see, see, eh. The truth of the matter be say, he don discover the kind of person wey I be, say I dey very smart. So he dey dey very careful to carry me go some kind places. I no dey talk wetin I no know. But na him mother, me know say dey run package for am. Hey. Na only one chief priest. Na only one chief. Na only one chief priest house we don go for. No mention your name. No mention that one name, abeg. No mention that. No mention that one. Me, I know that one. You understand? Na only that one we don go in house. Are you getting my point? Because as I dey so, I no dey feel say that is why they look me like bad person for this social media. But you know, there's one question I want to ask you because me, I get many questions. So hope you are still with us. You know that the Baba, I suppose come live. I suppose come live. I suppose come live. I suppose come live by 8 o'clock. Life insurance of almost $1 million. As you be wan do life, na the life you dey do for here. So make we talk everything we wan talk for here. So how far for that level? Because I cannot understand. You know, because that time wey e don happen, wey come, I don't know whether I arrest you that time for that time. Bros, wait first, make clear you, make nonsense clear you. I know where you dey go. Before you dey ask the question, I know where you dey go. That man, the money, that man get money wey he kpai leave for account. Na two abi three accounts. Make I give una the code now. One of the account na First Bank. One na Wema. And the other one, I don forget the other one. But he said the First Bank, na big money dey inside. That money wey dey for inside the First Bank na 100 million. Na im dey inside the First Bank. Now, we dey try to comot that money. See, when I dey with am, we dey try to comot that money. But e get wetin im papa write. Nobody go fit withdraw that money. Are you getting my point? He don write a lot of, lawyer don write, like two lawyers, they don write, they don do everything, but it's not working. Na there I come take discover say next of kin no dey work for bank. E get particular form wey you go fill, wey you go take the person go be your next of kin. But if you just go fill next of kin, e no go work. So that money, he don try him best. Na there be him hope. He don try him best to collect that money on behalf of him brothers and his siblings. E no dey work. So that money sef don enter voicemail. You know Nigeria bank. No, you know, you said for somebody to collect next of kin, that means the person, papa supposed to fill another form. Yes. Na so dem dey do am. Yes. Yes. And that paper wey dem give you for bank, so wey dem follow dey fill, so as dem dey fill am, the time wey I open my own, when I open am, when I go Nigeria, as dem dey fill am, my brother come dey ask another paper. He come ask another paper that time. Dem go bring another paper come out for office wey my brother fill. Okay, let me say, if I don't fill that form. He no fill am. You know say you go, you open bank now, next of kin, you write am for there. He put money for bank. But you no fill that form. No. So wetin dem call that form? Because I dey into this kind this thing to make I know my dad still dey alive and I know say the old man get better money. Make I tell am. Wetin go happen be say, wetin be that? Wetin be that form? Wetin be the form name? Epa, wetin go happen be say, you know say everything we dey talk online. You understand? For your own safety. Okay. You no understand? For your own safety. Talk to us. If you wan do all those things, if you wan do all those things, you know, the one you talk now, you say na for First Bank, but one me Wait, no, forget about that one. Wait, no, forget about that one. That one na your own problem. The one wey dey thief Edo people now we wan talk about. If you like, they get papa money, they like, they no give am. Because if papa, if for supposed to, maybe papa write all the brothers and sisters together wey they go and claim money. I know why that Epa dey ask. I know why that Epa dey ask. No forget that one. No forget that one. So my people, una good evening. God bless all of una. Innocent, na dey with us for here. So the PA of bad orphanage home before, wey dem dey call Osagie, Osarajo, Osagbofu. E PA, e don tey wey dey tell am say make change for evil wey I dey see. So tey John Osagie call me say when I talk to e PA, when I go saga am, but I use sense well well. I only call am two times or twice say when I call this PA, I talk to am. He say the case don dey for court. Now I say oko oko. No be so I tell you. Yeah. So I say, make you comot hand. You say you no fit comot hand, say the case don dey for court. You come explain to me how your papa take sell by keke napep, say everything. I call Osagie back, say, you don arrest this boy papa. You don arrest him mama. Wetin you say when I go fight this boy for again now? Tell me. Since that day, Osagie no carry my phone again, run. Okay, Innocent now. Those our elderly, those our widow mother wey dey tell dey come dey swear every time for people. Wait, wetin you dey give those people like that? You put them on monthly salary. Wey be say anytime you just wan swear, you just gather all of them for them. I know those people, they no get family. Epa, Epa, you know say right now, Epa, Epa, you know say hungry dey for this country. as we speak right now. Hunger dey for this country as we speak right now. If you give person 1,000, the person go see you as God. You get my point? So, but they say hunger dey, hunger dey. Nobody dey chop grass for Nigeria. All just in circumstances. True, bro. No, so those people, na those women wey you call, they don't get family people. They don't get family members. We go use that to do those kind, yeah. The truth of the matter is that, you know, say you no get how you go throw corn give fowl. Where fowl go stand, go pass. He must jump, he must jump, come. I know say he get sweet mouth. I know say he get sweet mouth. He say, he promise, he say, "Don't worry, I will just open business for now." When I, na wow. Innocent, God go bless you. As God go bless you well, well. Your heart desire, God go complete am for you. Amen. Na good people, na we dey find for that our papa land. Good people wey go make train the new generation well. Wey go train the new generation well. Exactly, boss. These good people, if dem dey talk, people no dey quick dey believe them. And e get as something dey be for them. We dey pray all those good people wey dey do good thing, make God hear their prayer in any different way wey God dey take bless them. Because if big man dey talk, dem go listen to big man. While poor man go dey tell the truth, may God no let us poor, dem no dey listen. But the one wey Zuckerberg come give us, wey we take talk to big big men, e come be social media. And this social media, we go take and correct them, we go take and tell them wetin dem do no good. Na we dey tell them so. Dion Osagie is a thief. Exactly. He's a rogue. Una no hear wey he talk just now. If he catch woman now, he go introduce him mama to am. Mama Joy, come listen. But bro, you know, sir, but when you notice the way the guy dey operate, and you know say, you know, the guy no be operate well, why you no comot leave am before he dey, you no come get problem? Because I see you as you are a good person, you are straightforward. When you see na this kind thing you dey do, why you no just stop to work for am? We come get to the extent Thank you, thank you very much. I get your question. Now, you know say e get as you go work with person. Because hold on, make I talk, because when you wait, when you dey answer question, let Innocent explain. Na the same thing, na the same thing I wan answer, because why I ask you that question? Wetin people dey talk? People say na you and you dey do am. See, that be because you no come work out for you, that make people come dey quarrel. Now make me ask you that technical question. It's a technical question. Yeah, I'm going to make it very simple. It's not a technical question to me because I don't really know what you want to ask me. So it's not a technical question to me. It's a very simple question. Now, if you are working with somebody, number one, is your boss, is also your subordinate. Abi? Now, yes, correct. Yeah. Now, anything he tells you to do, you must do. Now, this same boss don discover say I don dey know so many things about am. As he don know say I don dey know so many things about am, I dey correct am o. We are very close. We dey yarn as normal guy man. Hey, Niggy, what's up? But na Niggy dey call me, hey, bro, what's up? Na bro dey call me most times. Forget say they call me errand boy, all this based on say I don call dey open in yansh. We dey yarn, normal yarning as normal guy man to guy man. So when some certain things dey go on, I always dey tell am say, Ogbeni, this thing wey dey do so, e no make sense. I get my point. So me don discover the kind of person wey be. I knew him under 3 months. I don know the kind of person wey be. But e get some oga wey you go work with. If you say you wan comot, e go put allegation for your head. Na true, na true. Are you getting my point? That was the kind of person. That was the kind of person I knew he is. So I come dey bear am. Rather, I come dey gather more evidence because I know say e go happen. Say he put allegation for my head. So na the evidence I go take work against am. That was why I was able to gather enough evidence because I know say we go fall out one day. Now, wetin cause our clash? Make I tell you wetin first cause. Make I first wetin. If I mute that person wey dey. I don comot am. Okay. Na wow. Now, make I explain wetin cause our clash first. Under 3 months, before, when I come, when say he make me PA, he tell me say if I do adverts, he don see my potentials. He don say, "Ah, this guy is eloquent. This guy dey vocal." He come talk say, "Okay, if we sell any property," he say dey into real estate. He say if I do advert, we sell any property, he go give me 20%. Na there I take know say this guy na thief. You no get for inside real estate where person go give you 20%. Never. Na 10, you no dey pass 10 or 5. I get my point. You understand? Then in Papa house for inside the, wetin dem call this place o? For Ugbowo, after Ugbowo. Isio, Isio. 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 That house. He come say make I do advert. He wan sell the house. I come ask how much. He wan sell am 30 million. Unfortunately, I come do advert for that house. I do advert for that house. I sell the house 30 million. They come pay money for office. In there around that time, how much Obila give me? He give me 30,000. That was my commission. 30,000. That was where I knew that, oh boy, I don enter one chance. I keep quiet. That was like 30 million, 30,000. Man, that guy, that no be human being. Make una dey hear now. Baba, make una dey hear story now. Make una dey hear story now. Based on say me as a guy man when I be, I say no wahala. Na me go still bring your yansh come out. I say no wahala. I follow up, loyal boy, servant. Anywhere they send me, they go, I dey go. I come go do another advert for Oluku. That advert so where I go to, na nine plot of land. You don buy that land. If I say buy that land that time, 120,000 each. So that period, the money come establish. Don be the land reach like 9 years ago. So the money come be, they come price that land. I come do advert for that place. E dey along the road, and that place so kidnappers full that place. I took risk. I go do advert for that place. E no reach 2 weeks, they buy that place 40 million. Now, the people wey buy the place now, e still tell them say the guy wey do advert, he dey give am money o. They still give am my own money. This guy still swallow am. Hey. Now, all these documents, na me dey dey with, as he no dey Nigeria. Because if you go watch his show that time, you go hear we go dey talk say Innocent na very good guy, Innocent na hardworking guy, all those kind things. They dey praise me. All the old Devil Set Foundation followers, they love me like mad. So they talk say wan give me some women, wan introduce me to Shetro life. I say, Ogbeni, I no dey do Shetro because me, I no dey date person wey senior me. I no wan old pass my age. Hey. I no dey do Shetro. He give me one girl for America. That one breast be like slippers. I say, Ogbeni, I no dey do. He give me that one for Germany. Wait, wait, wait. He give you for one for America. He breast, how he breast be? E be like slippers. I say, I no dey do. Talk dey go, dey talk dey go. Talk dey go. Then before you know, when we go, I come sell that land 40 million. They wan come collect paper because their dey paper dey with me. Na there I take know say all the documents na me dey dey with. Na there I take know say e no adopt Osamudiame because I for see the paper. Even Chinedu pikin, that im pikin so, the passport, the document of Chinedu pikin dey with Omila till tomorrow. If he go say na lie, e dey lie. Say I dey lie. Make dem go, make we go swear juju. I no dey do juju thing so, but because of this guy, I fit go swear juju. That passport still dey with that. You see how wicked person dey. Never come tell them say right now, I no go fit give una any document because I no be mugu. But abeg, e come be like say dem come turn me to mugu. E come be like say juju dey work for my body, but they know wetin I dey do. Then they come give me five. I say if they no give me money, I take drink beer. I no go drop any document. Then they come give me 5,000 inside 40 million. They come give me 5,000. You for don blow since o. How would they give you your better percentage? Eh? Papa, you know wetin you dey talk? Papa, you know wetin you dey talk? Maybe say I be hustler. I dey hustle. Your hand dey go for business well well. You have sold almost Yes now. 70 million now for the property and you don't get anything inside. Ah, na wa. That one don go. Then Madam Sansweet own, Madam Sansweet own, wey we come discover say na government land. If you no even know say na government land o, that is why when you are greedy in life, you must to dey encounter some kind things wey you suppose to dey encounter. Now, na you know say that government land for Ewekpe community na government land. Now, me come do adverts for that land. Na through my advert, na Madam Sansweet take see that land o. You dey see how, because no be say na mouth, Baba, no be say na mouth, no be say I dey proud. Na the grace wey God give me. E no get as I go do put hand for business wey no go work. God give me that grace. As I enter the foundation, the foundation don kpai. Na Na when I dey teach am say, abeg, make we help this foundation, make we run this, make we help these people, make we, na PC family take see my work. When people take see my work, because the energy, the voltage wey I put for the work, na so my life be, because I believe say whatsoever a man soweth, you shall reap. If I get my own tomorrow, the way I take put for another person, na so dem go take put for my own. That's my mentality. Well, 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 well. I no know say I dey work with rogue well. I no know say I dey work with a very wrong person. Before you know, I do advert, Father Southsweet come. He buy the land. As Father Southsweet buy the land, the block wey dey for the land, na Father Southsweet say she wan first her own, she buy three plots, 5 million. So she come say she wan first her own. The block wey dey for the land, Omilati sell the block and everything, give that woman 3 million. For block, only block. Only block. Now, Madam Southsweet come say, okay, make him go do search. As he come go do search, now Madam Southsweet come alert am say, Ogbeni, this land na government land. Oh, Osagie no, Osagie no, na thief. He know say he wan collect people money. No be say Southsweet. Osagie don already know say na government land. No, he don already know na government land. That make am sweet sell am like that. Epa, that Epa ask me, that Epa ask me question o. I dey try to answer that Epa question o. Okay. He say wetin make me no talk come out since, or wetin make me no run since. Na that Epa question, na him I dey try to answer. I never forget o. Okay. Oya, tell us. Now, he come tell me say make me go Edo GIS, go confirm whether na government land abi no be government land. Me as the house boy and errand boy wey dey call me, when na me dey finish am today, so you never see anything. Na him I come go the place. As I reach there, because me I dey do my thing sharp sharp, I must get result. That's why they believe me. If you send me message, I must get result. Na the grace wey God give me. When you notice I go fit enter, I go enter am with sense, with wisdom. I go take enter am. Na him I do. The guy no reach 30 minutes. The guy give me result. So, but Ogbeni Alpha, if you dey sell that land, comot body o. The guy advise me. He say if you dey sell that land. Wait first. You know say wait first. One woman dey say, one of our sisters dey say hello. Mo look wetin you wan talk. Hello, sis. Understand the picture we send the Jimena. Ime we ta mi me we mu si tali ne since last year. O we we be mu ari o wa. Because me ma understand. Why they can a police can mo me e ba we mi me there. Abeg. And see, wetin you dey tell that woman do? That woman no be better person o. Na Ogionba o. Ogionba. I no know say na you. I no know say na you. Na him send me message. Ogionba no. Ituan. That na be this woman na wey dem call am, Ituan. Wey dem call this girl. Ituan. Wey dem call this girl. Ituan. Ituan. Hey, now they can hear you o. Agwa. Agwa. You know say talk to us. So na so I come take collect the result instantly that day. Now I come call oga, I say, "Ogbeni, how far? This land na government land o. I mean they do advert. If e set tomorrow, I will be called upon." And when this Sansweet pay money give Omila, he pay money give am for Spain. They don't give me 1 naira. Shishi, I no see. And na me go sign document on his behalf. So definitely tomorrow, they go for still owe me because na me sign document if e set. That matter I say, "Oga, I no dey do all these things. These things are wrong. Find way give Sansweet back her money. The people wey don buy, me, na the one me don sign, na me dey fight for. Me, the people wey don buy, na dem now dey take sign, get their document. But when me sign for, I know say e go affect me for future. Abeg, give Madam Sansweet back him money. After all, me no chop anything wey I talk say I get any money to refund." Na him Omila start. Na there our quarrel first start o. He say I be stupid boy, I be mugu. He say I be mugu. So that me dey talk. He say whether me dey talk to am like that. I say, "Bros, I can only respect you. I can show you some chat wey me and the chat wey I dey tell am my mind now. He know me. He know say me, I be person, I different from every other workers. I dey tell am my mind. At last, say, Oga, Mona pressure our shop. Mona tower tap. Mona tower tap for Tinto. Mona tower tap. You understand? Then I tell am say, e no get the manner of threaten you wey wan threaten me, bros. What is bad is bad. Come see insult that day. He begin dey curse me. Dey curse me say I be mugu, me I no sharp. Me I dey form say I be sharp guy. I say, "See, no be for sharp, for money wey I no chop, I come dey say I wan come dey sharp." When e go set, as bros dey hala, as a partner dey hala, "Give me shower, give me shower shop." Na so I go dey for inside cell dey hala, "Give me shower shop." You see that kind thing so. Na true. That friend, he go back and leave you. Talk am again, talk am again, talk am again, talk am again. As a partner, they are like, "Give me shower shop, she give me shower shop." Before you go now, I go dey for inside prison. Me say go dey holla, "Abeg, give me shower shop." I no go even see shower shop. In fact, they see me say, "Give me shower shop," like this now. If I dey inside prison, I no go give me shower shop. They don't give me shower shop o. Mona push shower shop. Mona push shower shop for me. Press your thing, press your thing, press your thing. Make una press una thing. Oya talk. So you see the thing. So he come talk say me I be mugu, I be this. I say no wahala. Then before then, e get projects wey we dey do for inside Hilltop for after Ogbazu. Na PC money na e dey take dey do that project. That house, he wan build that house because he no get one house wey he don build o for inside Benin o. Say this one na my house. No be play, ba o. No be play. Im papa, ma tell you, im papa get four houses wey remain. You dey hear me so? Im papa get four houses wey remain. He don sell one, the one wey fine pass for inside. Then the other two upstairs, that one so, the wall, the body don dey break break. That one sef don, my guy, that one dey for Welu Road. Then where dem for dey do their God Sent Foundation now like this now? Na im papa house. Wey go dey tell people say make dem come help am do painting that time. If you remember, say he wan paint the house, make people contribute, make dem take paint the house. Your papa house, you no get shame. You dey come online say make people donate money, make dem paint the house. Now wetin come happen for the house wey we dey build? Based on say he na thief, this na so person dey thief like am. Anything wey I dey do for that house, I dey send am video. Na PC money, he wan build that house so that anytime im mama go come Nigeria, he go fit get where he dey stay. As God wan take punish am, person wey be very ungrateful human being. Now the house now, he no complete the house. Na PC money o. He no fit complete the house. The next thing, I go watch the video wey drop one time. He say they come invade the house. Now he come carry the house now give Hausa people now. Make dem come, make dem take the house rent. Money na your own cash, you no get to take finish the house. Upon say Madam PC family touch you spend, know how much you don go for the house. Na me build the house reach that level. I spend more than 4 point something million for that house. So you see how human being take wicked. So the time wey he come take up, he say make I move. He come say make I discharge. Na so no wahala. So he dey see whether me go beg. Based on say he come give me Sienna, make I dey drive. Then me now dey stay for im hotel wey he rent. Dem rent am give am, dem lease give am like 10 abi 15 years. Then dem lease am give am. So he come give me one room for there. So he think say all those things go enter my head. So he know say me myself get my own calculation. So as he tell me say make I discharge, say me I no dey loyal again. Na ma say make I drop the car key. And that motor so, na that motor, e be like say devil send the motor like this, because as he come Nigeria, so na for stand for dey carry the motor. Na Devil Sent Foundation people, na im donate money take buy that motor, that Sienna. Now as we dey speak, that Sienna, they don sell that Sienna. So that Sienna me be dey use. So he say as I dey use that motor so, my head go dey big. Based on say I go tell people say na my motor. I mean, I no dey like, I no dey carry person thing dey talk say na my person thing. I talk say na my own. I no be like that. Even people even see the motor, they talk say na my oga motor. I take am dey do work for am. So he say me I come dey like dey shame. As he don say make I drop the motor, drop everything. Na him I suffer drop everything, both phone so everything. Na him I drop. Na I take go. Before I come discover say me with PC family talk show, we don come dey talk. That we don come discover the kind of person. I don tell am who he be. Na there the anger take start. Na there the whole wahala. Because you don tell Prisky, you don tell Prisky truth now, say na 419, say na thief. You come dey pen am for body. Okay. So na wetin happen be that. Bros, you get question wey you wan ask am again? Hello? Over there, you don dey sleep. So, mo, I wait, I go ask. Hello? I dey here, bro. I dey here, bro. You get question wey you wan ask am again? Hold on. Yes, the question I want to ask again is that this, he say the guy said one of the, but he get one house wey he say he build. The time wey dey America, that house wey they go put all these women that time wey their husband run leave that time. That one wey they come paint that time now. Oh, you know say you know that house now. For which one? For which side the house dey for Isio? I don't know whether it's your body. The paint they paint that time na green. Na be the house wey they sell so now. Okay, who get that house? Na him get that house. No, na papa, na papa own, na papa own na him own. Na papa house now. Na papa house now. Him papa house na him own. He don build house before. Him papa house na him own. We don't, him papa own na him own. I know the joy say like how we dey America. Now he build a house. Super story, super story. Those are super story, bros. That was super story, bros. If that guy tell you good money, go check time, bros. Which build house for? You know why you no build another one after then? I when they knock one so one year, person wey know person, they no see me escort person go outside. But that guy, you couldn't say, when I was in America, 15 years ago, this is the house I built 15 years ago. People are talking to me that I am eating people's money. That's the building I built. So that na papa house be that one. Ah, wow. Epa, Epa, wait, Epa, Epa, wait. He no tell us say buy house for America recently. He no tell us say buy house for America recently. Tell us. He tell us. So wetin we dey talk? When I ask me go pick paper, when I ask me go pick paper come. When I ask me go pick paper come, if you pick paper come out tomorrow. No, na the house wey Lizzie, na the house wey Lizzie rent for mama, na go dey show na say he buy house. If that guy buy house, eh, this social media no go, e go show now. No, all this house wey dey show that some house dey show na hotel now. All these service apartments. So, my people, yes, our women wey dey for the world, wey dey find artificial things, una dey hear now. Odono Saigi, if you know say you get small money, you dey for husband house, you dey buy ticket go the city where you dey. As you dey reach the city where you dey, e dey try to remove you for your husband house. Una be careful. Una know the person wey una go dey send money for orphanage home. If una no get people for, if una get brother for house, good, you dey like to do good. Say make dem find women wey dey put load for head. Put them, bless them, make dem take start wetin anything they wan do. Don Osagie dey use una money for, e dey flood una. E dey flood una, e dey tell una the truth. They say, And secondly again, sir. And secondly again, sir, anybody dey listen to us right now, if you know say Omila don collect money for your hand before, no need for you to just stress yourself, say you wan come out. You understand? Go to the nearby police station for Europe. Any Europe country you dey, go to the nearby police station. No let anybody see you say whether they sign any documents or no. As far as you get receipt wey you take do transfer, go in name, go in account. As far as you get receipt wey you don take do transfer, go in account. Go to the nearest police station close to you. Report the case, how you were defrauded. So na wetin I want make people do. No come out say maybe they Wait, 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 wait. Why I explain am for Benin? You know say some women no dey hear broken English. As me, na I be oga of Initiate, the chairman of Initiate. Why I explain am for Benin for there? Iviedo nikwo norewe bo. Emi no hamu walania Osagie fi wa no bu igo ne. Igo nu wari egi Osagie. Osarodion, Osagbovu. Akante wari e yo. Ebeni wakpa wari owo lakpa. We akama o lakpa we Don Osagie ofi wa igo ne. Or when we are complain with the whole police station no legal one, because Osagie igo we ogari enu immediately. So talk the go. Go on. So na so e just be. So that we fit fight this thing, because if it happen to any of our family member tomorrow, talk be we talk say e no concern us, e no concern me, e no concern me. So the truth of the matter be say if it affect anybody tomorrow, no be matter say e no concern me, no concern me. No be my in-law e affect. Sound sweet na my in-law, no be e affect o. E affect am. I tell Osagie for his house, say, give this my money. Osagie no listen to me. He no listen to me. So you see that kind of thing. So e no go make sense say that kind of thing just. That woman for Italy wey comot for your husband house, wey don spend 30,000 for Osagie, wey dey wan try go, he wan try to go settle with his husband back now. His husband don marry another woman. His husband say he no fit come pack meet am. Either he go dey for the woman house wey he dey marry, he go come go dey see first woman for his own house. That one no be Adeyeye. You see that kind of thing so. Innocent. You see that kind of thing so. Boss. Innocent. You see? Boss, I dey with you. But wetin happen? Because I remember those days. That when you start, you know, you never come with that time. If that guy dey line, eh? Ha! People from abroad wey dey line with am. But now, wetin come happen? Because now if you dey line, You no dey reach 50 or 100 people again. What happened to those people? All of them don run. All of them don gbaga. All those people dey put their picture for. What happened? All of them don gbaga. Well, wait, if something dey happen, Benin people don clap follow you. When Benin people don see 419 for your body, all of them pick race. You know, na today you know Benin people. They don know say na thief. They don know say na 419. All of them don discharge leave am. Yes, now. Because people dey follow that time, I know some of them. Top the doctor, lawyer, nurses, people wey get care home for abroad. I just na wow. You know say the guy too dey very arrogant. You know say the guy too dey very arrogant too. Very arrogant. Very arrogant. That's why na I finish am. Agbewu. Arrogant. Agbewu. Oni ati agbewu. You understand? Oni ati agbewu. Innocent, you do well. God bless you. They say Aleru. No, gba ma so one ye. This one na PA. Wey know say Don Osagie na thief, 419, Atagbalagba no go G. So tey dey take him mama dey set women up. Mama Joy do down here. Na wow. He go take him mama Osagie no know peace before. Since Osagie don know say he get money, he come involve him mama put. Him mama come dey tell am, "My wife, my wife, my wife, my wife, my wife." All those people wey don stay abroad for many years. Eh? I don't know things people there. Mama Osagie, dem dey see him mate wey dey work for that America. No. Even if they work again, Dem see dey see Osagie mate wey dey work for America. Osagie no wan work. Na people money na dey find to thief. He don thief many of our people. He don play many of our women money. Our women wey go do fabrica, wey gather after their expenses, dem come gather to 200, dem come get 10,000 for house. Osagie don carry their money from there. And our women now, many of them no fit talk come back now. Dem no fit talk because some of them, e follow them do kele wawa, kele wawa, kele wawa, kele wawa. Well, well now. Well, well now. So dem dey shame. Osagie don get their nakedness. For them to come talk, na wahala. But anyway, if you know say Osagie don carry your money, if you know say Osagie don play you, the money, the account wey send money go do this now. Tell them, see, tell them say Osagie dey blackmail you, say you wan carry your nakedness come out. Because now they do some of them now. Go report for police station. Every month. Evil people, we know to drive them. As we dey drive Agbewu comot for inside Benin, na so we dey drive all those 419 wey no wan take am take work. Na so we dey drive them comot for inside Benin. So you know say our Edo women na get super mind, super mind dey pass, super mind na dey get. They get the mind wey they take do for outside. They don't get the mind wey they take do for house. Exactly. Ada, sorry. So this type of these people, we go dey tell them the truth. We dey here to dey tell them the truth. Na so na. Whether the devil like it or not. Blackmail am. Make e come out. The time when I fit clap for am, people dey call me say, "He give me money, give me money." For 4 years, if Osagie give me money, he send money for me. Mo go accident where the motor when I dey drive me, buy me. I no dey collect money for person. But if I see the truth, I'll come tell am say you be evil, you be thief. That's why I take do my things. So my brothers and my sister, as una dey look me so, I know say people go share the video, while people go see am. Make una wey dey look us. If you get brother wey no dey look social media, you get sister wey no dey look social media, call am say this boy wey dey operate devil orphanage home, Osagie Osarodion, wey dey operate, wey say dey use orphanage home dey play people, call your sister say if e near am, any person wey near am, make dem dey run for am, make no play dem money o. If e play una money, una come dey cry tomorrow. Big Prophet Atiti, I no dey come out again. Only the last one wey we wan fight with am so, make stop that evil, na we dey so. Una know say na me dey change dem. Na me be Edo Messiah for Facebook. Na me dey change dem comot for evil. As I dey beat dem, they get agent wey dey give small small money. All those one go dey call, dey talk say na lie I dey talk, na lie I dey talk. And no be say they no know the truth o, because they be hungry people. They are hungry. I don first put disgrace for all those kind people body, and the disgrace I still put am for their body again. So if you dey there, you dey watch me now. If you no fit dey, you no fit talk to your brother, you no fit talk to your family member for house. Try this video. If you don finish, carry another phone, record am. 10 10 minutes, forward am for your brother's phone, forward am for your friend's phone. Make dem know say Don Osagie na tifi tifi jam koriko. O we rubber, o tifi tifi. He with him mama na dey thief people. You no see wetin mama Don Osagie do Priestley now. Osagie don try say Priestley no go gree for am. The first day when he go London, he wan go stay for Priestley house. Priestley say no, go stay for hotel. Go stay for hotel. As he go stay for hotel, come call him mama say, "I don catch one mugu o." Mama, see him phone number. Na him mama involve. Him mama call the other phone, you, awoko you, awoko you, awoko. So tey mama Don Osagie come see the place, please, he come dey plan money. Una see the way life be. Una see the way life wicked. E don tey when I dey hear am say some women go dey for Europe, they go dey buy single for madam, mama for house. Their mama go dey follow them. They go get like three girlfriend. If the mama call, if this one call, go say, "Awoko iwe." If this one call, go say, "Awoko iwe." Till one day, that one woman come catch him mother-in-law say, "Na me first call you just now. Which one be Osame say for inside?" Na say mama call the chick. Na that day, na the woman run. So the day wey this woman, Priestley know say mama Osagie na thief, Osagie na thief, na he still run. But wetin e important for inside this thing, my people, this woman no quarrel o, e no vex. Osagie wan start to blackmail am with his daughter. Na this woman come cry come out. He cry come out. He say the money wey he spend for Aloko me, Aloko you. He say he leave am. He say but the money wey he give am for business transaction, make he give am money. But other evil people dey change the word for outside. They dey change am. They say, "Amawu, èmi ọmọ ẹ." If person no kpai, e thing no dey lost. We dey here to draw Osagie the money. If me, I ready to dey do video for head for 137 years. I ready. Me don know say na evil. I no go give am chance make e take operate for my papa land again. Except me go America, me go take paper dey work. America salary, una wey dey for Europe country, person wey dey work for America dey earn the salary. Una wey dey work for Europe, una no meet the salary. I see no reason wey una go dey spend una money for person wey get documents for America. When e go enter working place a month, e go get at least 5,000 euro wey e wan receive. You wey dey for Europe, if dem too pay you for your 1,600, you see the very big difference. Don't spend your money unnecessary again as a woman, as a man. I dey give una sense. I know so many of una go school, but una no get sense. I dey give una sense. Make una take am as I dey talk am so. Person wey get America passport, wey papa bring come Europe, by today, e dey come dey play una money. Una no know say na lazy pikin. Una no know say na Jezebel. So now I dey tell una wey dey for Europe country. The salary wey dem dey receive for America, na dem dey receive for London, na equivalent of their money. Because work dey that side, dem dey see the money for that side. But Europe country, una wey dey for Portugal, Spain, Italy, women, make una no go suffer finish for Ashawo Road, make una no go suffer finish for Fabrica. Una say una Osagie, una wan go find, go marry. Or una wan go find make e come dey sleep with una, na foolishness. That money wey you wan spend for Osagie, carry am go give your people for house. You know say you don try for them. You know say you don try for them. Or save am. If God bless you with better husband, utilize your money well well. Utilize your money well well. If God bless you with better husband, we know say we wey be men now, all of us na the same. All of us, I no fit comot myself. They say money is the root of all evil. Abeg, make una wise up, make una open una eye. People wey dey support Don Osagie, na PA wey e don work for am for years. You no fit come tell you wey dey clap and follow am, wey never see Don Osagie for ground. Wey no know Don Osagie for ground. You come tell say you know am pass a PA. You be foolish person, you be fool. So they say na one day for thief, one day for the owner. Anything wey person dey do for life. E don reach the time wey God wan take disgrace am. They know say the money, anything orphanage home, wey you dey take the money and you no take am do wetin they say make you do, disgrace must come. Na the disgrace, Lamasis, Lamasis na dey follow Osagie. So Lamasis, no be dem dey call am Innocent. Nemesis. Okay, how you take talk am, talk am again? Nemesis. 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 I think say na Lamasis. I think na Nemesis. Okay, I don hear. Another day I go talk am well. Lamasis, okay. So my people, I beg. They dey laugh me for comment section for TikTok. They say Atiti don speak Oyibo. I want una dey carry one, una carry am follow outside. Una still dey carry am, make people for come dey watch me. That's why I go speak am like that. No be say I no know wetin dem dey call am. So God bless all of una, my brothers and my sisters. People wey dey for Europe, brothers and sisters around the globe, they say what is good is good. Some people dey for 1 year, they never work. When you don get opportunity to get work, not because of your good, you go dey spend your money unnecessary way. Don Osagie, make e go work for America, make e come support other orphanage home. If e dey for America, Don Osagie dey work now. The salary for a month, anybody wey dey for America or my friends or Canada, I get people for Canada, London. Hello? Okay, you know say I dey with you. Okay. I get friends from America, London, everywhere around the globe. As far as to Asia country, I get friends. This social media make me to know people. People wey dey for Canada now, their salary for a month, e dey reach up to 6,000 or 3,500. You no fit come dey compare you wey dey for Europe, wey dey receive 1,600, some dey receive 2,000. You come go dey spend your money unnecessary way for one foolish boy wey dey take your money, dey smoke wetin you no suppose to smoke or wetin you no suppose to use your money take do. You wey dey work your money for Europe, you no dey fit dey buy ticket from France to Spain. You no fit buy ticket from France to Spain. 1 year you no dey travel. You go dey spend your money unnecessary for person. Make dey take your money, dey travel, go dey find women wey wan play settle. Brothers and sisters, I beg all of you in the name of God. If you know say Osagie owe you money, go complain now. No be say you come call us tomorrow, say e don pass 3 years wey Osagie play you money. Go lay your complaint, send the proof, send everything for us. When we tell am say, see this one, you still get am money. Like that woman wey dey for Italy say e no fit come out, say na shameful thing for am. He say make e carry money go. He say but he don lay curse upon am. He say only the way he think say na better person, he give am ear take talk put. He because of Osagie leave your husband. Now I say wetin make am say, Salopua. May God have mercy. May God have mercy upon them. May God have mercy. You know say Omula na smooth talker. You know say the guy na smooth talker. That guy go talk you like this, you no go know. That, you know say na 419 now. Hey. He go smooth talk you. He go tell you say I say that woman dey talk to me, cry more than 1 hour. He dey cry. When he don talk to me, I come preach the word for live video. When I come preach am, dey break, your husband come, he say he know the person. Say na him wife. You see am? He say So you see that kind person now. So I dey beg all of una for the world, brothers and sisters. Most una wey dey for Europe like me, when I know the salary wey we dey receive, wey Don Osagie get paper, e dey for America that day, spend almost 1 year, e no work one day. E no work one day. So as e go America that day, suppose to work for that years, that 1 year wey e dey, go save him own money, go take do orphanage home for house. E no work one day. E dey wait for una. All those our women na dey, na our women dey catch o. Our women wey dey find care. I think say e work. But I see person wey dey, I say e do Uber. All those Tesla car wey dey come dey show that time, na Uber, e dey do Uber. But why you no do am for that 1 year wey spend that day? Why you no go work? Osagie go come, go say na so he get company. He say na so he get company. All the old paper wey dey show, we go dey show us paper. We no dey see the company. Na Oluwole, Oluwole. I don't remember. You know that diaspora, you know, diaspora hotel, whatever. Where far? No be him get am, no be him get am. Na lease dem lease for am, long lease. Ah. Hello? Yeah, but na long lease, no be him get am, no be him get am. Na him dey operate the place. Na him dey operate the place, he put people, dem pay am every month. Okay. So one of those girls, na, I hear say those girls wey dey work follow am, those una girls there now wey dey present for the, wey dey concert now. They say don bulala all of them, all of them, they bulala them. E don bulala some now. E don bulala some. Wetin you go do now? E dey bulala them now. Oh. But no be all e dey fit bulala. The one wey no fit bulala go drive am. Go drive am, get problem. Exactly. You disgrace am for life. Allegation for head. You go put allegation for head. The one wey no fit bulala, like the one wey, like Sharon, wey talk say the girl thief phone, he put allegation, they like that one. That one say like, no go give her a pussy. You get Sharon number? I get Sharon number. I get Sharon number. Hey, Osagie, girl wey e dey work follow you, you say make e give you kpekus. He carry the girl go police station. He carry the girl go police station. The phone wey CC, na CC still buy that phone o. He even still like give CC say the phone no come Nigeria. That phone worth one point something million. Na my head na I catch them. As I comot, no reach 2 weeks, na dem thief the phone for office. Now Omila say the girl must pay. Na still the gossip people, na come dey beg Omila, they still give Omila 300,000. Na wow. Can you imagine? So my people, my people, many things dey ground wey be say people no dey understand. Wait, wait, wait first. Make una tower tap. Make una tower tap. I wan explain here for una well well. Make una tower tap. Make una press tozo. Press your thing. If you be woman, press your thing. If you be man, press your thing. Tell am, kakpe akpiko. Your bopi akpiko. Your bopi viegwe. Press your thing. Don Osagie, I no be done. Sarah John Osagie, girl wey dey work follow you, you sleep with all of them. When Sharon no come gree for you, you come put lie for head. Say thief phone. You see how wicked you are. You see, now you dey tell you go call yourself God Save Foundation. You evil, evil for the society. Now you be. If your sister dey work follow person, the person wey your sister dey work follow, they come dey sleep with them. How will you feel? You go, the girls wey dey sleep with you, wey no fit get, wey no fit dey wash their kpekus, wey no fit dey buy pants, you still sleep with them. The one wey dey for Europe, you still come play them. You see your life. Na cause a lamasis or worry when a lamasis. You see before you no fit beg for forgiveness wey God go forgive you. Lie lie, awa. You no fit beg for forgiveness. Except all those people wey you put lie for here, so you go lay down. You go confess. You confess. Only me go fit save am for this one. You go kneel down for my front. You go do live video. I go pray for am. Only my curse alone, where they carry alone sef, e go be like transformer. I say water wey go drink, e go worry am. Im friends, they go fight am. The air wey dey breathe, e go fight am. The ground wey dey Wait, person come. Innocent, wait, person come. Innocent, wait, person wan talk to us. Good evening, sir. Hello. Hey, Ochoma, mi ya ye gbeme. Good evening, sir. Good evening, sir. He say, you ma come across a video when I try to get touch with you now. Where? Oh, wa mi yore otun, you guys were very close. Well, you see, so now, wala, wa mwezo for. Otun no. Iyore we, owe live video gume gwane ha. Oh, gbogbo eme wa mo bo watch you wa saga ina we. Oh, e ma we gi sa ye si ai ne we no wo ga ni wo go me da da du go ya ma we gi gui. Ó dá we ó gbé ara we mú kú ọjọ́ onílò kú ewì wẹ́ mọ̀ ẹ́ wá ya wá gbìn náà. Àwọn iye rẹ̀ wẹ́ mú wẹ́wẹ́ wẹ́ mọ̀ ẹ́ gbọ̀n má gbé gbé kún á. Eye akama we. Da ani matawana na baba. E matawana, Osagi Osaro do dugo mu ojino 419 no e ma eta wana na. Eki a big o ma eta na we a onu we do fi topic na we re. Ima fi e worry e. Okay. Ime ba come across a video, me roll line. Na so tell me he no ize to ti ma ya. Uwe we era me tama me. Era me tama me. E u de era me bu me e. I'm not your referring to Yore now. Ikwo na. Ala si ni asiri gegbegbe. Iya da mi o afo. Oye wo ko pa no re Zaragoza na ni tie ye me ge ya ge ya. Igwa ye me do no sagi na ni a. Ni be ogbena no da no sagi. Me ka me bu me se ti gbena no do sagi wo do sagi ojino. Ona la de owo tu ni etu ona to aro bi gbe yi. So we no ro bi gbe ni me ki asi egbe. E pa da sa de luta. Oge so do no sagi we ta na. E ta na. My brother, who we not about we like to go with him. E love you got here. You know, so you know who or not even Don Osagie. Or you go now, be love, yeah, see my brother. Hello. Hello. Go, you know you. Hello, let me talk. Wait, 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 wait. Person want talk. Wait. Iye me, go here. It was well, I greet you specially. Ah, welcome, ma. Thank you very much. Owa yes, je no gi. Obo kian ji. Wa tro. Owe so na wa drop. Owe so na wa drop him man because ebe na ta ba ebe le ya ta ro ba. Ye o le distract me. Iya ji, igango so, igango do saje no. Where are you picking your pick out? Eh? Penta o, eh. Ima penta o, we, me penta o, we, we, i penta o. Okay, show me that quick now. E camera no. Show the e camera no. Awa fiti we sha. We se ye. Ye ya gbe pancake na, ye ya gbe pancake live video. Mary Kate. O baba wa mai na na. Wa te yo we na na. We se ye no bi. We gbọ́ re John Osagie because ọrẹ gi àwọn ọmọ mi ẹ ye gbe. 419 no jino. Ipanda ni gbe ẹ mọtọ ẹ wana kete. Uhun ya o yo, wana we bege ni, wa we so to ne. Ije me ma wa tege o. We ma ni ko na ma devil tena. Wala o, wa we aka me ma no ma we fie o no, e ma no ma we no, wa we agun ya gun. Wa we agun ya gun. Iya ya wise le pa we fia me ma. Iya ya wise le, we ni ya wise. We ni ya wise o. Iya ya fie o le, no ma fie o yo ri e yo yo. Okay. We se je no. Continue. Okay, we se. You know say, you know say talk. Okay, you know say, talk so well with us. Okay, Baba. You know say talk. Epa, that man still dey online. That man be dey talk say he play love, say they play love. Why bring a call? Why bring a call? That man wey dey talk, you know say be dey ask one question. Oh, the come bring a call. Why bring a call? Why bring a call? Why bring a call? If I bring two people, bring two people come, make dem see ask question. Okay. Another people no wan come ask question now. So the man don come again, talk, ask, answer am. Pardon, sir. My brother, wait, oh, I never talk finish, oh, you comot me. I no comot you, na my hand miss something. My hand miss something, I no comot you. Okay. You know say everybody get their own opinion, no be quarrel. You see, truth is bitter. As you will be man now, let's you use yourself as an example. Okay, you can't get fiancé now, for example. At the end, within that law, that period of time when I take play, you give am money or rather one thing. If I can't break up after a year of play, you can't drag the money. No. One ask you question. You don talk, yeah. Abi don talk, eh? You no listen to this woman when he come and say the money wey he spend for na for love. He leave that one. The money wey they take do business transaction, make he bring him money for am. You no listen to this woman. But according to Don Osagie, he said there is never a time when the woman take borrow her money. Epa, Epa. Yeah. Wait now, Innocent wan talk to you. Epa, Domosa. Yeah, Chioma, wa talk be. Yopa. Domosa, Domosa. Epa, so at this level where John Osagie don show Benin people, don show Edo people pepper, you still dey believe wetin dey come out for that guy mouth? You say according to Osaodi Osagie. So you still dey believe wetin that guy criminal dey talk. You see the problem wey be say some of una dey get, wey be say na no tackle this problem right from time. That is why it's affecting a lot of you today. Now let's give example. Say this woman now come happen to be your sister, sir. No vex o. This woman now happen to be your sister. Yeah. Then this woman came out. Listen to the woman's video. Listen to the victim video. This is not the first woman, this is not the second, this is not the third. You've heard a lot of people coming out talking about transaction has been made and the money were not refunded and what they paid for was not seen. All this, you heard a lot. This is not the first one. Now this woman came out and said, "We had a business deal together." There's an evidence. Now the woman is saying, "The money that I gave you for your upkeep, your feeding, your everything, I supported your orphanage that was dead, I revived it. I don't want that money. The money that you said we are going to use for business, that is the money I want. What else Will that woman use that kind of money to play love? Oga, I dey ask you, if dem do am to your sister, how will you feel? Thank you so much. I really appreciate you for your word. Listen, you see, what you just said now, are you the witness? Did she have any witness? The proof to prove in the court of law to be seen? Yes, there is, there is. If she's lying, did you know? Of this matter. Nobody can say that. Oga, Oga, honestly, Oga, let us be sincere to ourselves. Oga, Oga, calm down, calm down. Haven't you seen a receipt of Osamodi Osagie that this woman did transfer to online? 13 million already online. Haven't you seen it? That this woman did transaction, that the transaction this woman did just for normal chop chop. The main things never come out o. Just for normal chop chop. I never see 13 million already online. Good evening, Sister Priscilla. Good evening, Sister Priscilla. Dey for here. I've not seen any of those ones we are talking about. Only the way that we, the way that my brother, wait, that one after one. Only the way, for me, I will believe once I see the proof, an agreement both of them make together, then I can believe. I have seen a lot of things. A lot of men do lie. Likewise, some women, they also lies. Epa, Epa, forget. Why comot am for here? Na John Osagie people, na thief, na thief all of them be. I don comot am for here, na thief. Obila na thief. Obila na thief. Wait. Forget agreement. Innocent, wait first. What about the transaction? What about the transaction that they made? Innocent. The money wey they transfer give Obila, wey carry him name. How far? Wait first. One man wan talk. The one man wey dey for here wan talk. Oga, you wan ask us question? Ask us question. I will say make don't drop that guy. Make me Innocent ask some question well. Make we, because some people they only use their head. Okay. You for not drop. Why bring am? Why bring am again? Wanna ask a question? Why bring am again? Wanna ask a question? E no come again. E no come again. If e come, I bring am. Another person come. Wanna ask this one. This one wan talk. Hello, Sister Priscilla dey here. Dey greet una o. E dey greet una. Yeah, that's my mama. I greet you, mama. That's my mama. Good evening, sir. Hello. You are welcome. Baba, hello. Oh, you are welcome, sir. Bokian. Welcome, sir. Yo, very well. Oh, yes, sir, Baba. Yo. Go. Oh, welcome to both here. Ah, yes, no, we topic, you know, no more, you know, the way we, yeah, you go, yeah, fair, we, so, not to do, the boy, John Osagie. Oh, I see. Oh, I see. Kakabo, kakabo. Ima ete, we no pa mi dare. Mo ku ya ye mi dare. Yes, kakabo. Because apart from this woman here, e wa dey bring complain from a years ago. Kakabo. Egbeso gboso toto, eso gi ya mami oto, eso gboso wevi, eso gi ya mami, egbeso gi ya gboso we visa. I dey visa ladian. Eladian, kakabo. All this money now, I don lavish, this is bad. I don real do come here to that time where in our hospital, your kill the dream of those things. Nana mi we, really, you do buse we do, magre we, in the year do, your block it that way, ni. Because of what the idea, you do that go support the work, gaggle, hospital or just a private hospital, or you know, they check you. Every just normal hospital, and I go out to the, I don't, I bet you were on the street checking where. For a clinic, all this kind of a thing. You could know, I will not with the idea. You so why, if I met it the 100 by 100, you okay. But you met it with the, you go to worry me, and you. What's the broken English, Baba? The broken English, now. Just that time was Sage call Benin now. Now Sage kill the dream where Benin people get for diaspora. Now be the idea, now he kill am. Okay. That time was Sage first come for the first time wey come Europe, come tell those people say, see plan wey we too suppose do for Benin, for our people for house. Say mo come build the hospital for our people. Then many people now, we just like the idea, kind of a thing. Now they support am. Some raise money wey go see, even though the money no go anywhere, at least you go buy land. Even though na 100 by 100, you go tell us say you buy am for so place. At least 100 by 100, you go still carry about, be I just say, you go carry about 12 rooms for hospital. Kakabo. Our chance go see everything. Osagie no buy land wey go house. The only thing wey Osagie do is say, he say he go buy one cow. That time they sell cow whether 200,000. He go buy cow, he say they cook free food they give people. All the whole money now. He no buy land, no do everything. Come on, 100 by 100. That time na the 50, 60 by 100 by 100. Like 2 million, 3 million. I go buy am. No be say people say me, na you go build the hospital. Na Benin people wan build the hospital now. But see, man no let Sadote do am. He collect the whole money. As he collect the money, na fear no let am come bring the idea come again. Thank you very much. Thank you very much. Talk to us, we dey hear. No be say we dey talk, so no be say we hate am. Make e change for all those things. Make e change. Apart from this woman wey come out so say he collect the money, now the way one person don come out, no be two, no be three. No be four. E don reach three. This woman don pay almost three people money for land for Lagos. One man call me 4 days ago. One man call me 4 days ago. He say na this Madam Priscilla na pay money. Okay. And na only two people make me I know say e don cry come out for this social media. One say he pay am 6,000 last 2 years or so. Say he pay am 6,000 euro. Okay. He say give am 6,000 euro. Where you dey, bros? Where you dey, bros? 6,000 euro. Where you dey? Noise dey there, bros. Noise dey. I dey disturb people wey dey sleep for inside the room. My children dey inside. Okay. They say me I reduce my voice. Come and go balcony. Make you talk to us for balcony. Ah, okay. No more talk, no problem. Don't lock the door. Okay. Talk to us, sir. Talk to us. Na be wetin dey about. Na be wetin dey. No be say we just hate am. Make e start to dey collect our brothers, our sister money. We no talk about ticket o. People wey give am money for visa o. We say wan do o. I don't know this one. This one never cry come out now. Baba, I wan tell you one thing now. I wan tell you one thing now. Make you listen. People wey dey for Euro country, their salary if e too big, 2,000, some of them. Osagie wey get America passport, wey go take America passport work for America, wey go dey receive 5,000, e no gree work. He say make people wey dey for Europe, wey go dey suffer for inside sun, inside cold, make dem come dey give am money. No be foolishness. Aye. Okay, talk to us. Na wetin dey, na just criminal act na im dey do, Baba. Okay, you do well. God bless you. Okay, mo continue our journey wey we dey go. Na criminal act. The only thing, I just say make I come thank you. Na make I just join this group. Make Osagie no see say you hate am, you no hate am for anything. Make e change. Make no dey collect people money. 'Cause na wetin you take come out. Make dey follow that road. If they say you tell us say you na thief for the first time, we go know. But you come out say you na good person. No be good person, na thief. 419. Then Osagie go carry signboard. He go just put am for pickup. He go go peg am for people land. He go say he get land wey he wan sell. He go take and collect our people money. Go na go, wan go there, go build that. Say, if they no say na government land, the person wey get am go come out. Many wey I don hear, see. So the time wey Innocent come out, dey quarrel with am, Don Osagie, he be want to go fight Innocent. I call am two times. I call this Innocent two times. When Innocent come tell me say case don dey for court, now I come talk say this matter no let me talk put again. I come dey keep watch before this our sister Cecilia come cry come out. I own ikpe ya why now. Na very bad thing na this boy dey do wey some Edo people, all those ashawo wey don condemn, wey jealousy dey worry, na dem dey support this evil pikin. Na dem dey support this evil pikin. I believe say the Lamasis wey go follow them at last. No be Lamasis dem dey call am. Na Nemesis. Una too dey laugh. Una too dey laugh. Lamasis wey dey go follow at last, e don start to follow am. Una no see Osagie since when Adodo carry pikin come out, Osagie dey cry dey go. You no see say craze don enter body. Craze don enter body. Una no know wetin dey do am. This our sister wey dey plan well for am well. Wey dey stand for im life, the time wey people wan laugh am. Im mama no get where e dey sleep. Im mama dey sleep for chair for parlour. Osagie no fit work. Person wey say dey help windows for house. Im mama na window. E no fit help im mama. Sotey na Priscilla go help im mama. Mona dey look o, person wey dey carry window dey come and say he wan help window. Im mama na window. Mama Osagie no get husband. Na ashawo wey dey do for UK now, for Canada now o. Room to room. Na im mama Osagie go dey, na im dey do vaga dey go. Priscilla see am say this one na shame. Na im rent house for the woman. Person wey from London carry money go rent house for person mama for America. Now tell me say that woman no be better woman. Make we dey think well o. Make all of una dey think well o. Where God go dey? Una wey dey judge this case, and when I wan talk true so, e get as God go take dey hold una blessing, wey blessing no go reach una hand. Baba, that one wey dey talk say that Priscilla also. For you, no be, I no dey fight for you because he don know wetin dey since. Na he carry Osagie for back. Na him make her meet am. The way wey her take meet am, me I like am like that. No be to do dey say Osagie na thief. You just dey the way wey dey talk am so tomorrow now. Maybe next year, na next 2 years, na person go come out again. I see the chat now say make dem leave am. I see the chat say make dem leave am. One thing wey I wan tell you, bros. One thing wey I wan tell you for this life. You know, see say the word wey you talk now, you dey blame our sister. You know say. Epa wait, Epa wait, no vex o. Make I correct that impression. Make I correct that impression. Make I talk to that bros. See, e get wetin many people don't understand for this Priscilla matter, Priscilla Family Talk Show matter. This woman no dey follow social media, Edo cyberspace. She no even get Nigerians like that as friends. No, Baba, forget that one. He follow her pass me. He even get page. No. Na recent na open the page, so recent na open page. No be this year, no be this year open page. Na this year open page. E don dey pull am for inside house, na dey open page immediately. But that person wey no know, you put am for house. Na you go put Osagie for house, Osagie go UK o. No, listen. As e take happen, we don explain am since. As e take happen, we don explain am. No, I go explain am. No, I go explain am again to am because people no understand wetin dey sup. Now, Oga, make I explain to you briefly. I no go spend 2 minutes. This woman no dey come social media like come dey, she dey very busy. Now, this woman dey scroll her phone. Then she take see God Sent Foundation. See say dem dey help people, that children dey carry come out. She get passion for children. You understand? Now, I come see say dem dey try to raise fund. Now she say, okay, now she come comment. She come say, okay, she go contribute. In the process of contribution, they can't contact, because Naomila Osado Osagie na dey run everything. Go reach call o, go reach account o, na him dey run everything. Now, na the woman come try to call, as he say, okay, he wan support. My brother, you're like the way wey Shema dey do am so, Rosa Titi now. I sit there now, so one woman now come dey for Spain, he go come invite am, say make he come do see her Titi. He go carry Osagie put for her, he go dey give her pounded yam. He go say make dem do see her Titi now. He go sit down tomorrow now. That kind Wait, wait, madam, wait, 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 wait. I go explain. Listen to me first. Make I dey explain, I dey go somewhere. This woman storm this guy online. They were not friends from Adam. He just storm online. He say, ah, this guy dey do charity work. Next thing, make he support. In the process of support, as the woman transfer the money, next, okay, make he call to confirm. They don see the alert. Na so Mila take get this woman number. Are you getting my point? Na the woman call. Say, how far, you don see the money? Now they come introduce and say, oh, I'm still so, so, so. As Omila take enter UK, from where they go, now he come take call the woman say, how far, I dey, I dey. The woman fit tell am say, ah, no come, based on say this is a better person. Okay. Oh, I'm The woman no dey follow social media. I don't know Lolo. No, Lolo na a friend now, normal level now. They are just friends. Lolo cannot be a friend. E just like Atiti now. Na do social media, na nothing know am. As he come this way now, with me at this way. I just know my, they call am before, but maybe you don't know me. Me, I know am. If I see her for that ground, I go tell her say, ah, Rosa Titi, na you be this one, oh. Na me and you dey talk for phone that time. You just like, I don't know Lolo. No, he dey for UK. He never stay for Holland before. How come? You no dey follow social media. Bros, Wait, Oga, wait. Are you aware say this woman so, no be only UK, she dey travel. She don go Japan, she don go Italy. Na woman wey dey travel, na business woman. Make I answer this man. Oga, which one? The kind of question you dey ask is like, you are joining Osagie or you are supporting him. I don't understand. No, Osagie na criminal. But okay, when this woman dey, okay, when this Osagie dey, na the woman first back her up because say the fire go hot am. Bro, listen now. You know say people dey use juju take talk to you know, they tell like say you no know wetin dey happen. Eh? See, ah, use woman send money. Use woman send money. Make other people for lie. It's a very, you go open Facebook for your house. You go dey make other people say no level. If you do any, I go come for you. If you do this one, I go come for you. Now you the same woman house o. Now you go drag go Wait. For this thing. Wait, wait, first, one answer you, one answer you, one answer you, one answer you. Mona, wait, one answer this man. Mona, wait, Mona, wait, one answer this man. Mona, wait, one answer this man. Na Spain here, I go fit answer am. Brother, I want to tell you something, and you don't see me for 5 years plus now. I still support Osagie. You dey listen? I support am for 5 year, 4 year plus now. I still support am. When I come know say na evil e dey do, now I give chance. As me dey now, I dey do business. I come jam one woman. The woman never know me finish. E never know the type of person wey I be. Say na wayo mind now I take dey follow people dey waka. If people dey spoil my name, you say the woman no support me, say this person. For instance, as Osagie talk and say na this woman tell am say make go police station. If any woman no dey this life wey no go support your husband, say go and denuntia this person. I'm asking you question. Because the woman never know say you be evil. You never know your agenda. Albert dey quarrel with her that time. Me dey quarrel with Albert. I even insult Albert mama. That time, I insult Sumato Obaze mama because of Don Osagie. The time when I come know Don Osagie finish now, now I run. Now so I see be for this woman wey you don know say this boy na evil. Wey you don know say innocent and the rest don dey tell am say this boy na dey use you. Now the woman back up. So if you tell Albert, if you tell Osagie make go denuntia Albert, no be bad thing do. Now wetin all fight wey woman go fight for her boyfriend. Talk like say e no tell am. Me wey dey talk so, you know the fight when I insult people mothers because of Albert, before, because of this Don Osagie. Now me see dey come out dey tell people now today, you cannot ask that kind of question, you cannot blame our sister for that. You wey dey know woman today, you no go know the woman finish. You no know a character finish. You wey dey know man today, you no know a character finish. So e get some kind irrelevant questions wey some people dey ask. I no say you o, wey some people dey ask. Wey they go ask the question, I go say people wey say they go school, na be this one. You understand me? So all of us dey learn something together. All of us, we are learning together. The small one I talk here, na people dey wey go understand am. The small one wey you see talk, na people dey wey go understand am. Any woman no dey for this earth wey they go dey narrate the boyfriend wey he jam today, wey he jam, he go think say the boy na better person. He wey tak gbe gba one. You hear the Benin when I speak? Yes. Tak gbe gba one, ama gbe gba one ne. Ah, wo no one. So that if that one wey our sister come dey even dey curse, say if he carry am go police station, me no even advise am to even go curse for that one. Me don beg Abba say if e happen like that, because we never know say wetin you dey talk na truth. Now wey we don know say this boy na thief, as you come tell us say, you come tell us say this boy na highway robber. You come tell us say, Ranomigo come tell us say this boy na highway robber. We no believe. Now wey we don believe, na so other people go see dey wey dey for Don Osagie trap today, wey don take ojuju o, wey don take ojuju o, wey dem still dey support am for this evil. The time wey their eye go take clear, na dem still cry come out. So for that simple reason, we no want make ojuju old people again. That's why we dey cry follow them so make dem run for am. I don answer your question, bros. Baba, yes, you answer am well. Yes. Okay. Now I understand you now. For that one, so, General Osagie, I beg if you dey watch Atiti, I know say you dey watch am. Make try to go settle with Darius, Darius come be now, be how he get be now. Make go pay the money. You no dey near am again. Egisi point. And Osagie thief this woman reach worth of 70,000 euro for your house. Man wey go him girlfriend house, he thief him property. That one na man. Talk truth. No, na criminal. Okay. Na criminal. Omila, Oji no, Omila no Oji. Criminal. No, Osagie don, make dem no dey back am, people wey dey for this thing, make dem no dey side am. Na all this kind of a thing. So if they, no matter say you hate somebody, if person do bad, tell am say e do bad. Osagie now, e don create the only thing wey comot for line. Almost 5 years ago, that Osagie comot, now e match line. The way wey they do things. Osagie, if you dey Europe, you go say make everybody, make dem come do something for Europe. If you dey Nigeria, you go say na Nigeria come go pass. If they deceive them, they go this side. Deceive them, they go the other side. Me, I don't know the one wey e dey. Osagie na just thief on you. I no dey side am for anything. Wey you go for the first trip wey you go, na me I take know say na thief. But then, na the make we first talk am say na thief o. We, everybody just fight on the Murphy that time. The Eranomigho come to tell us say na thief. Wey you come go house, wey no come buy land for hospital, na me I take know say na thief. 'Cause the money wey you collect, e suppose get wey don fit give 100. E go just show am say this is so real. E don document am o, see am o, mo come start to dey build am o. The money go show to build house. We believe say we don get about two clinic now, three hospital. Wey people wey dey with diaspora build. Money dey to build am, but the people wey dem give now, dem go give thief money. If better person come out tomorrow say dem wan do am now, nobody go support am. Let me come and say I wan go do am now, dem no go support me o. Dem say No, dem no go support. But na genuine I wan do o, dem no go support. Na so dem be. Dem no go support you because somebody don block that way now. So, my brother, thank you for the question. But if you no come answer that question, you no come tell us that word just now. I no go answer you the way wey people go understand am. Thank God, in any contribution you, any people can bring, I'm capable to answer the question. I know I'm illiterate, but you are not wise more than me. Anybody that is coming to come and ask me question, that's just the truth. So, my question is clear to you, bros. Thank you very much. Yes. Innocent, continue. It is not be night. I was saying me, I just dey, because I say, me, I go sleep. Okay, go sleep. Maybe next time we dey the afternoon or quiet, I will go talk. Okay, thank you, bros. Good night, eh? May the peace of Lord be upon your home, and the grace follow you for the understanding. Next person is coming. That man wey dey ask question, just I no go bring am again. If e dey be say when I bring am, I no go bring am again because na it's when man no wey say dey go school pass atiti wey throway erere for gutter, na be that one. You see, you too dey laugh. Make una shower shop. I no use the line wey dem for put star for me now. The Facebook, I no use the real Facebook wey dem for put star for me. But make una press our shop, make una press I like your thing, make una press una thing. Na be the gift wey I need this evening. The gift wey I need this evening na to press I like your thing, na to press your thing, na to press Tozo, na to press our shop. Na be the gift wey I need this evening. Abeg, make I dey see as una dey press am. God bless everyone wey dey press am. They say na where they dey do good, na they go dey see us. Na they go dey see us. Where they dey do evil, we no dey get am for inside. Iya we kino fure ana migile. Ne do de ni maya fefefe, no man ni maya fefefe, emeje. So, my people, good evening, good evening, all of you, the people who dey meet us now. Now, this Tiffy Tiffy, Chankoriko, Agwe Rubber, waiting with the mama, the scam people, Osagie Osarodion, where they operate evil orphanage home. Tiffy Tiffy, pikin when he sell him papa house, pikin when he carry mama go America go do olocho, pikin when he carry mama go America, where mama dey sleep for inside chair for parlor, na ekwe mu, na gba agbo odo, Agwe Rubber. Na we dey talk the matter for here. The way they dey scan our people, they dey thief our people. Now I come this evening, come tell our people wey dey for Europe country, our sisters, our mothers. The person wey get American passport, his salary, if he dey work, he put eye for work, his money go reach 6,000 euro. And I see young boy wey supposed to dey work for big office for America, because say he no put eye for book, because say thief dey for him eye, now he come say he wan come dey thief Europe people. He dey take all the name of America take dey deceive una. Una wey dey receive 1,500, 2,000 for Europe, una go dey spend una money or spendily, or spendily, spendily backward way. So now I say one come tell una. If una see this kind pikin, make una dey run for am. Na evil wey dey scam our women, evil wey dey scam our men. Person wey wan do orphanage home, una go look Vivian Onaiwu wey dey for America. He never come out one day. People never come out one day say na so. One man never come out one day na so he play their money. Na so so the men wey dey do orphanage home, na women dey cry come out say they play their money. What of the women wey dey do orphanage home? We never see men wey dey come out say all those women play their money. I beg. Now I dey beg una. Enough is enough. Enough is enough for all those type of people, evil society. Na me be person. Many people go dey see me today say na me dey drive people comot for body. Na me say come dey tell una now say make una run for am say na evil. E PA wey work follow am five and six, e dey with me for line. If una wan hear a voice, Innocent, are you still there? Talk to them. Yeah, I'm here. I'm here. I full ground. I full ground. I stand by steady, steady. So you know say, yeah, I dey ground. I dey ground. I talk to them. Talk to them small. Talk to them. Yeah, yeah. You know say why these people dey carry this Madam Prissy matter like this? So, when this woman, if you go look her platform, no be even all she dey post o. You know how many people she don help? Na that I take know say some Benin people, some Edo people, they wicked. They no ever want to come out. I never hear any blogger come out want to say, ah, see the work wey this woman dey do. E dey reach Benin, e dey reach North, e dey reach Lagos. When I see the work wey this woman dey do, nobody don come out for social media talk the work wey this woman dey do. But as the woman come out, come cry, talk wetin she dey go through, then they begin dey want to dey talk anyhow to this woman. Ma tell una something, eh? Who God don bless, no man can curse. As una see, the more una dey talk bad to this woman, na so God dey bless am, dey go more more. Because no be bad thing she do. She come online, she see where Omila post children for school. He say he want make dem sponsor children because that is school too. Where doesn't na school, free school, na scam. He say they take and collect money. People dey sponsor each children for that school. He say they collect money for their parents' hand. That one sef, I fit play the voice note of Paidegbe wey be the security of the school. He confided in me. Me, I still know that one. Yeah, you don't explain Paidegbe again o. No go put that man for trouble. Leave that. Let me tell you so now. You don put the machine wey I buy for that grinding machine. Why tell am? Why, wait, wait. Paidegbe, e dey fight for the money. So money, e go fit do anything. I make up Paidegbe. No, no be say no know the truth o. Make I ask you this question now. But you know say, wetin make a Paidegbe now go back? Hungry dey na, hungry dey, hungry dey. No, manipulation. Forget that thing. Because you know say you don empower that, you have empowered him through people wey support am, wey take buy this machine, machine wey take dey grind pepper and all this thing. Now, wey go dey collect for it. So wetin come make am go back to see wetin go down the bed? Yeah, make I explain it. If you see wetin happen, as he see that thing online, as Omila see that thing online, he come dey paro. Now, Paidegbe say in go the machine, go need machine. Now, me don raise money for machine, I don buy machine. Paidegbe now come say make me come go pay for market. Because at last, make e first dey grind first for front of your house. Because if you look around there, no machine wey dey grind pepper or corn, all those things dey near now. Now I tell am say, okay, you first dey manage for front of your house. Me don already tell the people say na grinding machine. For me, I come dey tell the people again, go be like say because me comot for thief hand, people now go still dey reason me like thief. You get story. So I got to use my head. I say me no fit come out, come dey tell them say this man need to go market o. Me come ask the man, the man still come like, you know, wetin make me come vex. Me come ask the man, the man tell me say na 100,000 to register for market. Na to say for that's for Okida market. Na to say, ah, how you go register for market to dey grant something 100,000? Say, man, that is too much. I can't come out to come and raise another 100,000 for you. Me no go dey think say na me too dey do the business. I say, well, sir, I have tried for you. You start from there. The next thing now, Omila come go deceive this man. Say make he sell the machine. Make he come back, come talk say I manipulate am. Can you imagine that? So I think that those people, Aye, this boy na thief. That mean they dey help people. This boy na thief. But that man na thief. If you put that machine for outside, take out the grind pepper. If you dey get at least 10,000 every day now. Even dey, listen, even dey no reach. Even they no reach. Even they no reach. Na only 2,000. Listen, one tell you one word. One tell you one word, eh? One tell you one word, eh? Na where some people for e no get sense. That machine, if na only 2,000 they get every day, they put 1,000 for Okpalogo, a month na 30,000. E can pay as bill. How much John Osagie dey pay am now? How much John Osagie dey pay am now wey he foolish? 30,000. Okay. No, you know the Osagie no dey even dey pay am reach 30,000. They dey first dey pay the man 30,000. Osagie come reduce am to 25. For 25, come reduce am to 20. For 20, come reduce am to 15. And the man get ulcer. But now, listen now, Epa Edegbe, if that machine you take am dey work, I dey correct you today. In case of another day, make you no make mistake. You take am dey work for front of your outside. People don know you. People know you. You fit dey take that machine dey work 3,000 a week, every day. You fit dey work. Wait, wait, when I tell you, when I talk to this man, wait, when I enlighten am, the sense wey he lost for am, when I give am the sense back. That machine, if you dey save am, you go carry only dara wey go pay 1,000 for every 5 o'clock in the evening. In a month, you go get 30,000. In 2 months, you go get 60,000. Exactly. In a year, you know how much go enter your account? The other 1,000, if you dey buy fuel, if you dey buy fuel, buy fuel, dey dey eat for inside. Talk to us say you go work reach 5,000 in a day. Na laziness, that the one na laziness. So this Osagie wey dey clap and follow today, you don get am wrong. Osagie wan use you. This opportunity wey Osagie get for your body again, na to use you. The day you just suffer kpa, you just suffer, you just suffer, suffer, you go kpa. And then I go sign death warrant now. So we need to correct them. We need to correct them, but they pepper them. So you know, say, wetin you come do now? You go sell the machine now. Yes, I don sell am now. He don sell am since now. Can you imagine that? Huh? He don sell am since now. Normally, Osagie no suppose. Osagie now, as person wey be say dey say dey help people. Now, as the man don complain give you say he wan carry this machine go market, the man tell you say na 30,000. Why you no give am the 30,000 make he continue? If you be good man, you dey see the game so. That man for no succeed for market. Na lazy man, for no succeed. If you no succeed, make dem no go deceive yourself. If you no just succeed, person no fit succeed for house. I beg. You no see money wey dem bring for my pocket, that wey dem put for my account that day. As the woman go buy things wey dey sell for outside, and as she don reach outside, she call me, say, "Why I see the thing so?" I didn't see am. Before the other girl wan write agreement, as she reach there, they say the other, na two work na dem get for inside the working place. They say if you wan learn one, na 100. If you wan dey learn the two together, na 150. Now I say make learn the two together. Now I say anytime wey personal money reach my 50,000, I'll bring am for am. He write the agreement, he dey learn work today. No be me do am for am, na Priscilla do am for am. A time will come when that business go, when he go learn that work finish, and introduce am to Priscilla, say, "See person wey you give money take learn work." You understand me? You get wetin pass that one? So, na so this life. You know say some people wey don see helper, wey wan help them, don take their hand lose am. Epa Edegbe, Osagie, Ohian Lowe, Eduwete Enohin, Owa Ekunmi, Uwuyore, Osagie Olese, where you just You just get opportunity. You be old man. You get the small opportunity wey you take dey, even though na bread and tea you want to dey drink every morning, you get the opportunity to drink am. You lose am because of formula. Okay, you go do security for this thing every day, every day. And if where you dey do security, if they come knack something for your head, you call. Eh? Na John go pay am. Because that time he say John dey owe am almost 3 months or so, he no pay am. So that money, maybe na that money make I go back, make John for pay am. John no go pay you o. Emi John, Osagie. No be, una no put John again. Osagie Osarodion. Tiffy, tiffy, down for The truth of the matter, na so he carry one man that time wey dey drive truck. He say make dem come dey help am. Now I send am message, say he don know the man before he travel, before the time he be small pikin for area, now he know the man. Now I write am, I say, "This man wey you carry come here, we are not the ones supposed to be supporting this man. Now you supposed to support am direct, being that you have known him since you were a little boy for area. No be say you come carry am come platform, make dem come support am." Abeg, make una shower shop, make una shower shop, make una shower shop. People wey dey here, make una press like it, make una shower shop. You know, make una follow my page. Atiti New Generation. Atiti New Generation, make una follow the page. So make una support. We ready for Osagie. We ready to drive and comot for evil. We are some, we go with am. See Osagie, see me for a back. See me for Osagie back. He dey run, dey go. Olagbenye yi. Ya gbe mi yo. Ojida. Ini gbe mi yo, ini gbe mi yo, ojina, ojina, ojina. Ya gbe mi yo, ole, ole, ole la baby. You don't know enter start darkness. You don't know enter start darkness. Wa, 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 la, wa, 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 ojina, ojina. Oji, abi Oji. Atekwerekwe, e get one wey dey invite me for here since, wey dey send me request. I don bring am. The money, na so e come make pa, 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 I bring am for una, una beat am. Una beat am. Bring am, bring am, okay. Bring am up, bring am up. Una bring am. Una bring am. E don come. Una listen to am. Hello? Igbo boy, you wan put yourself for problem, abi? You dey talk person wey don help you. Single mother pikin, single mother pikin. See you, where your papa? You don't know your papa? You don't know your papa? You dey follow attitude, dey make mouth. I dey ask you question. Single mother pikin wey no know your papa, wey mama no gree make greet papa. You don't know your papa? Atiti, Atiti na Spain here good o. Before you see Atiti go out o, you dey Nigeria, you dey get problem. I dey ask you question. Single mother pikin, you don't know your papa. Your mama don show you your papa. Your mama don gree make you dey greet your papa. Igbo man, you follow Atiti, Atiti, I say make you send your account, make you forget this man. Atiti. I no go send my account for una. I no go send my account for una. I no go forget this matter. But brother, brother, you dey support wetin Osagie do. Bro, I use 100%. Na my chairman, I dey support am. 'Cause why is that? Na that woman I understand. If you even get that opportunity, bro. Shut up your mouth, thief. I know say you go work pass that one. Mona beat am, Mona beat am kwere kwere this evening. One woman don first beat am in the morning. You, anybody dey support you na thief. For life, when they talk. You wey dey Nigeria, Atiti, Atiti na in this Spain, he hide the head there. Guy, I no go get problem o. That guy, when that my, if I dey, I dey, sometimes I dey follow you. The way you dey talk, you no dey control your mouth. You dey talk. And if you don't talk, bro, if na your sister dey do this kind thing, another person don come. Another person wan talk. Another person wan talk. Make talk to us. Good evening, sir. Oh, bros, what is it? Guy, let me come up. Go on, come ask her if. Okay, I'll bring her come again. Bros, you mute yourself. This matter not concern you, John. Okay. What did you guys? Bro. You know the menu to take Gani or I menu to. Oh, well, ya de gbo ya de gbere ba, ya de gbere ba, ya mo ere ba. Osagie na him boss. So Osagie chop the money. If na even him or that woman like that, he lose guy, he go chop. That one show say wetin I dey talk na confirm. Osagie really chop that woman money. Okay. Okay. Abi? Na truth. But they come make something, something that not be clear for my eyes. Since all the people not really come out, this one dey defend Osagie. And this Osagie chop the money. No, Mister Family, they so I won't help you. Why? Kakabo. If that woman na your sister, you will feel. Okay. Huh? I probably go pay money, but inside there, bros, everywhere I do, do it now. I don't support all those one. I bet TikTok now, we do not, yeah, Alpha. I fit go to your, una call outside TikTok, WhatsApp, they and call. How? Damn your bros. If I win my camera, man, damn your. Damn your. Damn your. Iwe ni kama agboni keni akiao. Ejina. Ni mani ke kiao ni alele. So, emi no kona o, emi no o ne wo wa, but me win me kama agboni ke na lene ni e de your bo blackmail no. Oji, eta yoji ma. Amu oji we wi ma we ni eta pe ma lele, lela bupo kin a. Ota me no we, my brother. Eta su won yo uru, ne mi kina yira. Yeah, but when me je. Pe ku, even we je, emi na wo ji right from time. Emi na wo ji, ya we mi mo oji, papa na, una mu oji. Ukpo enu ladi, anu do su won yo ru. Ugu go me se yo sa gero, oji bole, ole, oji bole, ole, oji bole. Because I hear from you. Yeah, ti wa do on social media go, I can go we go ane. Hear your own opinion. Bros, bros, na Osagie, we don't deceive me. Don't try to deceive me. I don't know for long now. Osagie me ka call ene we go no coffee. O ma se wan le. Gbe aba call Osagie babana. When I'm matter na Osagie babana. Akwo wa call wa ko Osagie gi me fun we. Ojino. Agi Osagie mame. Person dey use one number. You no get address. Then the matter na do sunu na. Osagie no best me go say ogu me si ya call a voice me ola. Ni ni matter na do sunu oze we do you no be Canada call me. Or call me, or we had two. Or call me we had 2 million me say he go give me 2 million. I say I no go take money. Now then we start to beg for his phone. Okay. Okay. Now then we call the come out for his phone. Okay, why won't give you 2 million? If you dey do better thing. Well, winning the same money. Ah. Me me idiot we watch your back oh. Edi ma ya kon la dia. All I can when he record ya we had the we record me. E na record e. All la je we gba we ma permission me ni record e do pe record ni pe na emu e. Me I tell you. But inside there, bro, wa je la yin aye je. Agwa oji we we ma tagboji ya ma. Asugun yo oru. Iya gbe. Ana ji no ji make na banji. Ime nana, you cannot come and tell me that, hey, this if we na got tell me we ni Albert, but Albert now must wo. Nobody know the yo. Boy ni complain about tell you sure we ni we should not tell. Me no ya anyi every year. All those one jam up we pursue and affect go Europe that time at all. But we not people put ear for Albert, which Albert talk about that guy because I know why Albert one him dey bad, but the guy need to realize so that you know. That we, my brother, my be Albert in here. Eh? We Albert ga away na we no West we ni wo or Albert gbe we offend the do. No why offend the do. Yeah, but me ga arobi Albert na arobi je we ni. No di me Albert na as we church. We ze gba Albert e dopa. He ze gbe one Saturday me dey gbe we fi Albert na mo Bible are church. Mo we with social media now. But Albert ni me we do come here sorry 3 days ago. Even I gwan me come here we sorry. Ime we mataga atama me. Now we me ye mata run. Different things about Osagie. Albert ye tell me now me now study Osagie. Ina so wan study Osagie. Ina so wan study. Ina study. Ina study. Ima no buga lele kon. Ya sigbe ma no ga re France we ya. Ime ga robi ya. Iga robi ma no ga re France we ya no ga lele boy na hon. But today, igi mwefu ne, ke na mwefu, ke kiss one bye bye. Or when somebody you pick up, or ya peg e, you turn on manya, or wetin ya, you turn in. Me igi kina peg somebody, e kon gbon. They kina buy somebody, you no pay. They kina wa turn on baba na. Agi beg the rest sand na ya that turn any. Ina ke ba baba out to two land the area. When we me always me na go my video. Me no money time again. He may watch a background okay. He may watch your money. Wa money aga gwan. E tongue e ya watch e. If one oge ya watch e ma ya mu. E scientific man na scientific. Uda we on scientific man na. We know the people that is good. We know the people that is bad. Not that we are good. Bros, when no sunu, bros, we don't hear sunu lao. We try, can we go back no we, but imagine we meaning about we. Why they laughing? But you send me your number. But we do this talk as I Listen, bros, you know what is good? Send me your number in my DM so that I will from there to collect your number. I'll send and give you an bros now. Okay. Try no call me bros. Now we not outside TikTok. I beg. Okay. Give me a J. Okay. Voilà. Oh, Bokia Baba. Oh, Bokia Gumagwa. Gumagwa Baba. Well, me ka again I ring my sin ka last video we sin. That guy so talk about a man. No worry, we relax. Let this man talk. No worry, they no fit deceive me for his house. I no go gree. Emo gba gbọn ẹsìn ọ̀nà wo ni no make sure we no call Osigi keke okuna no mu ya conference call. Ọ̀nà wo na tara we no tin Osigi do no do imi awe ne we we no we ya deal with we we. So we wa do take a senior and we wa here kan do ade na no agbuna no kura. And ama he onu Osigi na ama onu no kura. Mo understand me. So kene we no gba we ne me ne gele ta kene no wa dolo no ge we. Brother, epa, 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 mo jale che mo kwa mawe. Ni che mo kwa mawe. Ma be mi me gwa na we ni we video na ni a. Okwo ne na na sunu da re comment section on Facebook. Okay. So okwo na to we TikTok now. We Facebook. Okwo na to we so. Oh, madam, you is hearing all what we are saying now, bros. I cannot mingle with Osagie inside the door. If I want to mingle with Osagie, is to pay this money and bring the rich wash. So, because we Osagie, you might, because ovela egbe, ovela la jegbe, oji ye me no ta. If disgrace don enter thief body, thief get wetin wan talk again. Okay. So, bros, any question you people bring for me, I come able to answer the question. You understand me? Innocent, he phone off. Why I call am back again? So, bros. Okay. Next man, Gumagwa. So, bros, you understand the nuta when you or when it's here, what we answer the number go ya tie. Na mo sagi na, na mo pisila yi na. When I am go na. Better, better, better. But remember, we ever come Osagie in line with a Priscilla. People have been confessed them before. Osagie don Oma respond. Atiti we platform we jena na or we heavy say na ya go na ya go na ya go Osagie kwa kero ade no je platform pa no no we challenge ogwe na. Ze no agwa kai mo sige oge osige na. So me hold we so okay we ba ye we down ho or me na we down. Osagie re ma wa we fake account wa re ma se. Me beg ye se. Okay. E fake account no ya re me we go win free go ni re ma na se. So no wa we na henu no e no se no e. E me no ta. Unu gba Osagie la the platform we me wan wan gbon ta dan other blackmailer otimana. Other blackmailer eh. Unu gba na Osagie has come out five times his platform. All what he's doing to blackmail our sister. Okay. So you cannot come and tell me now say I have to hear from Osagie. That disgrace OG. We are disgracing the thief in our father's land. We are disgracing the people in our father's. We don't need to hear from Osagie. Osagie is not somebody. Osagie has scammed a lot of people. Why are we hearing from a thief? Why is it that you people are not Okay, listen, listen, innocent, innocent, innocent. Wait, my sister, the woman wey my the friend wey I friend for 8 years, im own sister wey dey play money for land. I call Osagie, I jam Osagie for dance. Say give this woman money. That day fight wey for happen that day for the dance. My his senior sister be wan hold Osagie make police come, make Sansweet buy ticket come for Barcelona, make come take him money for police station. But due to my personality, I stop and not try that nonsense. I call Osagie daybreak say return this money for am. Because wetin be wan happen for this dance? Maybe now people go dey see am say you dey for jail. Say na Titi ex girlfriend na im dey put you for jail because of land. Now I say I no need am. Since then Osagie no carry my phone dey run. You see, I say, you know, say that if you for do be that, if for help, maybe PC for no even fall for this thing. So now, when me one imi an nine, I want more gbogbo amu na gbogbo na kagbe. See Osagie dey run, he wan run enter bush, he don run enter bush. He dey say, wa mwana dia, wa mwana dia, mwere, mwere, ya gba buku ya ko ji. Ya gbe mi owo, ya gbe mi owo jùlọ. O tifi tifi jan kurikuri. Agwe rubber. See woman wey dey fix olaye for eye wey no sabi fix olaye wey wan do young girl thing. Look am, e dey dey na girl. All those one, olosu, ashawo wey don condemn, wey dey support evil for society. They do plenty. Wey come dey ask sisi where, e dey ask sisi where for see money. But wait, e dey ask sisi where for see money. Person wey you dey clap with, you never ask am one day where for see money. Jealousy women. Agwe rubber women. Una wan get me. See Osabudiame, see Osabudiame family house. When we not collect money. Ọwọ́ àtọ̀. Okay. You follow up na beg, bro. Okay. Now, no fit talk now. That me till no no pa bo nye, bro. Confuse, I no. Okay, welcome, sir. Welcome, sir. I hear for two people now, I fit talk. Obo here, Baba. I hear from you, Shaggy, I hear say you chop that money. I don't give a fuck. Mojale Baba, Omagu Maguan, Omagu Maguan. Talk to us. You dey hear me? We dey hear you. This is bros. We get Joma. We need to first hear from those guys, the woman. You no fit carry all the judge like this. Working men, I no fit carry conclude. If you know, I say, bro, I for abeg now. Try make you write me. We will try go call those people, do one or two first before me if you call the reason all those one. Before we know what you want talk. Is that so, brother? But me don reach Osagie. Me don reach Osagie. How you say one come take reach am again? Is that so, bro? I dey hear you. Bros, Kelly, wait. Kelly, wait first. Wait first. Wait, Kelly, wait first. Epa, Epa, wait. Epa, wait. No vex. Epa, wait. Eh? This woman wey come out come talk so, na she be the first person. Na she be the first person wey come out come talk. Na she be the cause audio. Sometimes sef, make una still dey reason sometimes, make una hear from Osawodion. Is this woman the first person wey Osawodion don scam? I dey ask, is she the first person? Even the friend Kennedy wey dey for Spain when I dey together, he don scam am for land, go for Epe, go for Innocent, wait first. Innocent, wait first. You see, sometimes we will not get respect for ourselves. As you come, so you say, Mr. Prophet Atiti or Mr. Atiti. No be Atiti. Prophet, always be, you understand? Oh, our man, una good as you drop yourself. This one na your people. He got, he don drop himself. He don talk and finish. He don drop himself. He don talk am. He don drop am. Listen, listen na, listen na. He don talk that word. He don cut himself. He drop himself immediately. Oh, where Ogun can dey young. Obviously, go more than normal right. Single mother pikin wey mama no dey gree make greet the papa. Ah, what bed you are? You don't know your papa. Wey you wan come, you talk to me. Ah, what bed you are? Osamudiame family house. That give another story. Tell us. Omila don collect money tire. Omila don collect money tire for that house. Say when we greet them, Osamudiame their house. You know, see when I go post for video. When I post Osamudiame their house, I post for video. The house, the roof, the sink don rotty. Benin people dey see that one, dem no talk when I dey post am o. Na this woman, busy family touch, na him go renovate that house. Wait, wait, wait. I want ask you question. Osamudiame family house. Osagie come take am take money. None of the do go for your social media. Yes. He no repair the house. Madam Priestley, Madam Priestley, na she go repair Mama Osamudiame, their family house. Osagie take am chop money. Na dem no dey see that one talk come outside. Na dey see the, na see una people. Na no dey see that one talk come outside. Wetin the woman don do for that boy? Na wow, Osagie. Osagie Osarodion, wey ni Ranomi go yata. Even when Osamudiame grandmama die that time, when they buy that time, na only 2,000 naira na Omila give Osamudiame make carry go. But he raise funds. As rain dey fall, he dey beat that woman grave for that same compound wey dem bury the woman for one of the room. Na busy family touch. So tell me how that kind person wan take survive for this life. Okay, I dey come. I no hear you. I no hear you well. When Mama Osamudiame, or I no hear as you take talk am. Him grandmother, him grandmother, Osamudiame grandmother, wey take buy that time, wey take buy that time. Omila come out come raise money. He say dem wan do Osamudiame grandmother burial. And people donate money. People donate money. Na only 2,000 euro. Osamudiame matter. Osamudiame matter, people dey take am dey play. Get me so? No dey take Osamudiame matter dey play. Na only 2,000 naira, which one be 2,000 euros? 2,000 naira. Na he give Osamudiame take go that burial that day. He put all the rest money for him pocket. He no renovate their house. He don raise, he don make more than 70 million for Osamudiame head. Because some people, I don't know how people say they go see bad thing, they go dey support bad thing. Make we forget say whether I be Benin boy, abi I no be Benin boy. If they do am to your own pikin, or they do am to your own cousin, or person wey dey related to you, how you go feel? Na my question wey I dey ask the world. When people, some people go see all these things, they go still dey support am. Now, people family should come go renovate the house. The Gospel Foundation, the Omila, you no see that one talk come outside though. This family talk show, you know people wey she don help. Many people think say she no even dey carry dey come her platform. Wey be say she dey help secretly. She has helped more than 100 people. Make Omelapi one person come wey he don help. I dey talk am. The Osamudiame, Osamudiame, Osamudiame. Shey everywhere now, peace, peace don blow, fowl yansh don open. Na wow. 2,000 naira na I give am wey mama kpai. I no even carry am go. He give am 2,000 naira. And he collect money. He come money. They raise money for am. He no fit do the burial for that people. He no fit do am for the family. He chop the money. Ah, God, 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 this boy na evil. Osarigie, Osagie, Osarodion, Omila, Tifi Tifi, Jan Koriko. Nothing lasts forever. Your secret has revealed. You no see am na? You no see say na shame and disgrace. People dey beg for you now. People, I wan describe you to the world. Ayé ẹ máa gbọ́n, ojú ọba jẹ́wọ́ àtàgbàràgbà lógójì. 419, Omila, Tifi Tifi, Jan Koriko, Tifi Tifi, Jan Koriko. How are you? Shey. Eh? Mama Osamudiame grandmama kpai. You come raise fund. Say you wan go do the burial. After people raise money for you for Osadion, you see your evil heart. That woman go ask you, that is grandmother. He go ask you. Some of the curse na dey worry you today wey people dey so, and the curse go come dey affect you people. Now since when I give all these kind people chance, I begin to see my light. My light begin to bright. My light begin to bright. See, I start to run for all those people wey dey do evil. When I go dey support, I no know say dem dey do evil. Everything was rough in my life. Now since when I start to comot leave them, all those Ogion band, the rest, everything begin to bright in my life today. You see, I'm just telling people the truth. I'm just telling people the truth of reality. So learn from my mistake. Don't support any evil. The more you support evil, you can only get feeding money. What is enough? You can only get feeding money to feed. You will never get a money to achieve good thing. You no know say Osagie na as he do evil reach, play people reach. All the own money wey dey see, wetin dey take am dey do. Upon he sell him papa house, he no still take am do. Him papa money wey dey for bank, dem no gree release am for am. But if he get good heart, dem don release that money wey papa leave for bank, dem don leave am for am. Una no dey see am na. So change your appellation, change your character as a man or woman. Try to be good. I dey surprise say people wey dey carry this Bible today, most of them, dem come dey preach for me, make me go church. When I know say if dem say make we do point of contention, my mind see get as e be o pass their own. Eh? Hello? Yeah, na true you dey talk about. Na truth you dey talk about. So I beg, if you dey put am for bad thing, you no see wey that boy do bad, do bad, do bad, do bad. God disgrace am, come naked wey care for public. Na evil dey cause all those kind thing. Na evil dey cause am. So me, I beg, if you dey there, you say you be presenter, but I never see, the last time I check, I never see anybody wey get certificate of presenter. Ashawo no fit come tell me say he dey present. Ah. No, I'm just telling the truth. Wetin you wan come present? Go and watch all of the things wey dey come social media. Ekiawe, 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 na dem dey present. So that kind one, I may come to see dey present something. I'm not a presenter. I'm a native doctor. Bonegbe we negbo python. Virginality native doctor. That see the right from the right. That see the left from the left. So I beg you all my people. We just see try today. Today is to level now. This 11 o'clock, we are going to round up. We are coming back tomorrow to describe the evil people to the people of the world. To describe the evil people to the world. As I dey describe am, God, the evil people to the world, so God go dey mark my record. Now wetin e no good, na God dey quarrel, na God quarrel put. Wetin e no good, na quarrel put. As God wey una dey serve quarrel for wetin e no good, me the Messiah of Facebook or TikTok or YouTube, tubu tubu, na me be the Messiah. Na wetin you no see good, wey God quarrel put, change away from evil, change away from bad. Na me see the quarrel dey put today. So, my brothers and my sisters, mostly the one wey dey Europe, if you know say you don fall for Don Osagie hand, e don chop your money, He say he wan blackmail you. Go to the nearby police station in your comfort zone. I speak that one well. Yes, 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 yes. Go to the nearby police station in your comfortable area. One no go cut my tongue. I talk am well the first time. Second time, I no fit talk am again. Go to the nearby police station in your comfortable zone to go and lay complaint. The account wey you put money for am, go and submit that account to police and tell them say e blackmail you. He say he wan carry your nakedness come out. If we have it, I know say It's called romance scam. I know say una plenty. I know say una plenty wey dey scam. If we able to catch up to 20 these women, I bet you Don Osagie is going to jail. CC don go Tunisia him own. Sam Smith don go Tunisia him own. Other people, una go Tunisia. He's a scammer. He's a thief. For this Europe wey we dey so, the scammer, they dey beat am comot for scammer, they put am for jail. Na only Nigeria, na they dey take money, dey bribe. Scammer go bribe police. Scammer wey no right, wey guilty, they say he right. Na only Nigeria we dey see am. Since 1960, that Nigeria has been like that. So let the children wey go fit repair that Nigeria for us, na the children wey we born for Europe. If we wan repair Nigeria today, pikin wey don pass 30 years for Europe, wey dem born for here, for Igbo land, we go bring dem come out. Hausa land, we go bring dem come out. We go pack dem go home. Dem only know how to eat Burger King. Na Burger King dem know how to eat. Dem no dey find skyscraper. Dem no dey find duplex. Only the three bedroom wey dem for train dem up, e don master dem. Na dem fit repair that country. All those old timer wey una dey bring dey come out, so all those thief wey don fit go Canada go thief, they cannot repair that country. I'm just giving a revelation. Una go mark am. Na only the children wey we born today, wey we born for Europe, na dem we dey pack dey go house. Una go repair that country for us. So all this one wey dey fight every day, they cannot do nothing. Those children, na go feel for that country. But these people are suffering. It's not good like that. They go dey communicate. See what you want to do in your place. See what you want to do in your, they'll communicate. They'll repair the country for us. Say me and you, we wan go there, say we wan go repair am. We be thief. I'm just telling the whole world the truth. Mark it. It may happen 50 years time, 100 years time. Maybe I no dey alive again. They'll say that Prophet Atiti talk this word. So, my brothers and my sister, all of you now, good evening. Tomorrow is another day. We are coming back tomorrow. Sister Priscilla, good night. My brother Innocent, good night. Everyone here, dey here, una good night. Tomorrow we'll come back again. Una bye bye, yo. Make una sleep well. God bless all of una.